hao ai. Ua, hiva. Sīsū ki hoku laumālie, ke u maʻu ʻa e talaʻofa moʻui taʻengata. ʻOiauē, he māʻolunga loloto ʻo e ʻofa, sio ki he talaʻofa moʻui taʻengata. Ke tokoni mai ʻa Sīsū, fai hono finangalo, pea u tali teuteu ai pē he ʻaho hoku liliu. ʻOiauē, he māʻolunga loloto ʻo e ʻofa, sio ki he talaʻofa moʻui taʻengata. Ke tokoni mai ʻa Sīsū, ke u nofo he kolosi, ʻi haʻane hāʻele mai, ke u hao moʻui ai. ʻOiauē, he māʻolunga loloto ʻo e ʻofa, sio ki he talaʻofa moʻui taʻengata. Mālō ʻaupito. Fika 65 ʻi himi, tau hiva, vahe taha mai ai. Ua, hiva. Te u ʻalu au mo Sīsū pē, muimui ai ʻo ʻikai toe hē. Te ne fakahaofi au, taki ha hala totonu. Te ne taki ka muimui, fononga ai pea mo e ʻEiki. Te ne puke hoku nima, ʻe ʻi he matapā koula. Neongo ka tō ha matangi, ko Sīsū pē ʻa e taki. ʻA e tuʻunga ki ai fele, Sīsū pē hoku tataki. Te ne taki ka muimui, fononga ai pea mo e ʻEiki. Te ne puke hoku nima, ʻe ʻi he matapā koula. Te u falala pē au ki ai, tatau pē ʻa e hoko mai. Ko e ʻuhinga e fai mata, next year. Taʻe fakamolemole. ʻIa. Hiva. Ē? Ua, hiva. 156 himi. ʻA ia ʻoku fakaʻosi mai, ē? Ka melino mo nonga hoku loto, ʻi ha nunu ha faingataʻa, neongo pe ko e hā e meʻa ʻe hoko, ka kuo ke ako mai ʻa e hala. Tau hiva fakataha mai, ē? Ua, hiva. Ka melino mo nonga hoku loto, pea nunu ha faingataʻa, neongo pe ko e hā ha meʻa ʻe hoko, kahaʻu. Mālō. Mālō e tau mai pongipongi ni, kāingalotu. ʻOku ou kole pē muʻa ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Taha ʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he fānau mo e makapuna ʻa houʻeiki. Fakatapu ki he ʻeletā taki. Fakatapu atu ki he kau tangataʻeiki mo e kau fefineʻeiki, mamahiʻi lotu ʻo Ngalutuku. Pehē ʻeku fakatapu mei he lahi taha ʻo aʻu ki he siʻi taha he pongipongi ni. Kae ʻatā muʻa mo kimautolu ʻa e faingamālie ni ke fakahoko atu ʻetau lotu faka-Sāpate. Pea kimuʻa ia ʻoku ou fie fakahoko atu pē ʻa e talitali lelei, talitali loto māfana, talitali loto hounga, pea ʻoku hounga kiate kimautolu. Ko e ʻaho mavahe eni. Ko hono mavahe he naʻe ui kimautolu ʻe he kōmiti fili ʻi he taʻu kuo hili ke mau tuʻu ʻo fakahoko e fatongia ʻi he taʻu ni. Pea ko eni mou meʻa mai pē, ko e fakaʻosinga eni e ʻaho toe pē toko tolu. ʻA neongo ia ʻoku ou fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, ko e fika tolu, ko e fika monūʻia ia. Pea ko ia ʻoku ou fiefia ke u talitali lelei kimoutolu he pongipongi ni, ki he ʻaho fakaʻosi ʻetau lotu faka-Sāpate. Pea ʻoku ou ongoʻi loto māfana heʻeku vakai atu, mahalo ko kimoutolu pē eni he ʻaho Sāpate kotoa pē. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau ʻilo pē ʻa e ngaahi lelei mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua. Pongipongi ni ʻoku ou fie ʻoatu foki ʻa e talitali mavahe. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kau ʻaʻahi. ʻIkai ke u laveʻi homou ngaahi hingoa, ka ʻoku ou fiefia lahi ke talitali lelei kimoutolu he pongipongi ni. Tau kau taha ʻi he lotu faka-Sāpate. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakatulou atu foki mo e ope kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi loto fale ʻoku aʻu atu ki ai e polokalama ni, ko ʻemau lotu mo e fakatauange ke tau vahevahe he ngaahi tāpuaki, ʻamanaki ke tau fanongo ki ai mei he lēsoni mahuʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke tau kamata ʻaki ʻetau hiva mo e fakamālō ki hotau ʻOtua, ʻetau hiva ʻuluaki mai ʻi hono 43 e himi. 43 e himi, Kuo u ʻilo ha kāinga ʻoku ʻofa lahi fau, teʻeki te u ʻilo ia naʻa ne kumi kiate au. ʻO ne fakahā ʻa e ʻofa, ʻa ia ko ʻeku koloa, he tā ʻoku ʻaʻana au, mo ia ʻoku ʻaʻaku. Maʻu ia pea mou meʻa hake ke tau hiva. Pea fakaafe ke mou meʻa hifo ki lalo, kau fakaafe atu kia Taneafu, kātaki ʻo fai mai haʻatau lotu. Tamai mātuʻaki mo ʻaloʻofa. Ko ʻemau Tamai taʻengata, mo e Tuʻi Hēvani ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ʻikai ke mau ʻilo pe te mau tuʻu mei fē he pongipongi ni. Te mau fakatatau ʻa e ʻofa lahi fau ʻa e ʻAfiona. Mau taʻemālie ai ʻo mau aʻusia mai Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Ka neongo ia, Tamai, he pongipongi ni ʻoku mau lea fakataha mo e punake. ʻE Sīsū, ʻoku ou vakai ʻa hoʻo ʻofa kiate au. Ko e toki ʻofa eni fungani, ʻikai ke lava ke malava. Koeʻuhi pē ko au. Fakafetaʻi Sihova ki he ʻAfiona. Ko ʻemau tūʻuta he pongipongi ko eni ʻoku ʻikai totonu haʻamau laka, pe ko haʻamau fakafeangai. Ka ko e ʻofa ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona, mau taʻemālie ai he pongipongi ko eni. Fakafetaʻi ai homau laumālie ki he ʻAfiona. Mau kole, Tamai, ho Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai he pongipongi ni. Pea tuku ke tau fakaʻosi mo e ʻAfiona homau taʻu ʻi he ngāue ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. Fakafetaʻi ki he kau ʻōfisa pea mo e kau faki mai e ngāue he taʻu ko eni. Tūʻuta he pongipongi ni, pea mau fakamālō ai ki he ʻAfiona. Kinautolu te nau tuʻu ʻo hoko ko e faiako, ke fakahinohino kiate kimautolu ʻa e lakanga ʻo e lēsoni fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Mau kole ke meʻangāue kinautolu ʻe he ʻAfiona. Laumālie, hāʻele mai ā, tau feʻao, ka tau fononga, ka tau kau. Mau kole kātoa ngaahi tāpuaki ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ko e taimi eni ʻetau talanoa fakamisinale, pea ʻoku fakaafeʻi atu e tokotaha naʻe ʻoʻona e fatongia ko eni ke meʻa mai ki muʻa ni ʻo fakahoko ʻetau talanoa. Ka kimuʻa ia, ʻi he hili pē ʻetau talanoa fakamisinale, ʻe ʻi ai ʻetau special offering ki he Sāpate 13, ʻa ē takai ʻetau kau tīkoni ʻo tānaki ʻetau meʻaʻofa ki he Sāpate 13. Mālō. Kātaki ʻoku ʻoatu eni e kole ki he kau tīkoni ke tānaki ʻetau meʻaʻofa ki he Sāpate 13. Mālō. Mālō e siasi, ko e taimi ko eni ke tau veesi lauloto, pea kātaki kalasi ʻuluaki ke lau mai hoʻomou veesi lauloto. Mālō ʻaupito. Kalasi fitu. Mālō. Mālō ʻaupito. Kalasi ua. Mālō ʻaupito kalasi tolu. Kalasi fā. Mālō ʻaupito. Kalasi nima. Mālō. Kalasi ono. Mālō. Kalasi ʻa e kau talavou. Mālō ʻaupito. Cornerstone. Fakamālō atu kiate kimoutolu siasi he Sāpate kotoa pē ʻi he ako hoʻomou veesi lauloto. ʻI he taimi ko eni ʻoku maʻu e faingamālie ʻi he kau talavou ke nau ʻomai ʻetau hiva ki he pongipongi ni. Mālō. When I come into his presence, I humble myself. I lift up both my hands and I begin to worship him. I worship him. When I come into his presence, I humble myself. I lift up both my hands and I begin to worship him. I worship him. For what he's done for me, he redeemed me and he set me free. And because, just because he's God. When I come into his presence, I humble myself. I lift up both my hands and I begin to worship Him. Oh, yes, I do. I begin to worship Him. When I come into His presence, I humble myself, remembering what He's done, every victory that He's won. I'll praise Him, I'll glorify You. Oh, I'll praise Your name. I'll praise Him for what He's done for me. He redeemed me and He set me free. And because, just because He's God. Every knee is gonna bow, and every tongue shall confess, oh, You are Lord. For what He's done for me. He redeemed me and He set me free, yeah. And because, just because, and because, just because, and because, just because He's God. Fakamālō foki ki he hiva ʻa e kau talavou, ʻi he pōpoaki hiva fakamāfana ʻoku ʻomai tau fanongo ki ai he pongipongi ni. Pea ʻoku ou tui ko e pōpoaki fakaʻosi pē ia ʻa e Lautohi Faka-Sāpate ʻoku ʻomai he kau talavou. ʻOtua, ʻoku mau haʻu ʻi ho lotolotonga, pea mo e loto māʻulalo, ʻi he ʻilo pau naʻa ke haʻu ki māmani ke fakatauʻatāina kimautolu mei he pōpula ʻo e angahala. Fakamālō atu ki he kau talavou pea mo e pōpoaki fakalototoʻa ʻoku ʻomai fakaʻosi ʻaki ʻetau Lautohi Faka-Sāpate he pongipongi ni. Ka neongo ia te tau ʻunu mai ki he polokalama mahuʻinga taha ʻa e Lautohi, ko e ako ʻetau lēsoni. Pea naʻa ku kole pē ki he kau fefine. Ko e kau fefine ko eni ko e kau taki, tokoni taki pē ia ʻo e ngaahi kalasi. Pea naʻe ʻi ai pē ʻuhinga naʻa ku fili ai ke nau tokoni. Pea naʻe ʻi ai pē ʻuhinga naʻa ku fili ai e kau ʻeletā ke nau taki. Ka ko e ʻuhinga kātoa ko ia, ʻoku tau fakamālō pē ki he ʻOtua ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e taʻu ko eni. Fakamālō lahi ki he kau fefine, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē hoʻomou ngaahi foaki. Pea ʻoku ou kole pē kia moutolu ke mou meʻa mai pē ki muʻa ni, he tau sea muʻa. Lolotonga ia te u fakaafeʻi e ʻeletā mei Vaini, Sione Havea, fakafofonga mālōlō, puleʻanga mālōlō, ke ne fai mai muʻa ha lotu, kimuʻa ke tau ako ʻetau lēsoni. Mālō. ʻilo ʻe ia e taki hala mo e taki fononga he māmani. Meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke tau lave ʻiloa ki ai, ʻafioʻi ia ʻe he tokotaha. Ko hotau maluʻanga ia he ngaahi ʻaho ni, ko hotau kāinga ʻofa ko Sīsū. Toe haʻu e kau talavou mo ʻenau pōpoaki. ʻIkai ke ʻilo pe ko e hā haʻatau toe meʻa ʻe toe fai. Tau haʻu kotoa pē ki lalo vaʻe ʻo Kalaisi. Fakavaivai ʻetau moʻui. ʻE ne tali kitautolu, ko e uho ʻetau lēsoni pongipongi ni. Fakamālō ki he taki ʻo e Lautohi Faka-Sāpate. Mahalo te mau taki miniti ʻe 10 pē, miniti ʻe 9. ʻE tuku ange taimi ki heʻetau tokotaha fakamuimui, ʻa ia ko Amo Niuola, makamata atu konga kimuʻa, ʻe fakaʻosi mai ʻe Pasitia fakataha pea mo e fakamāʻopoʻopo. Fakamālō ki he taki, fakafaingamālieʻi kimautolu, ke mau ō mai ʻo ke tau ako fakataha e lēsoni ʻaho ni, pea ko e lēsoni tāpuni ia ʻo e Kosipeli ʻa Sione, talu ʻetau kamata mai he kuata ko eni. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni fakaʻosi. Uike kuo ʻosi naʻa tau ako ai felāveʻi mo e tutuki ʻo Sīsū Kalaisi pea mo ʻene toetuʻu. Tau kamata eni ke hā holo ʻa Sīsū he kau ākonga. Kamata talateu e kuata ko eni, naʻe ʻi he kamataʻanga ʻa Folofola, pea naʻe ʻi he ʻOtua ʻa Folofola, pea ko e ʻOtua ʻa Folofola. Uike ni te tau lave leva fakaʻosi. Ko e ʻiloʻi ʻo Sīsū mo ʻene folofola. Ko e ʻiloʻi ʻo Sīsū mo ʻene folofola. Veesi lauloto naʻa tau toki lave ki ai, mou kumi lahi ki he ngaahi Tohi Tapu. Koeʻuhi ke mou hā, ʻamanaki ke hā, ʻe maʻu ai e moʻui taʻengata, ka ko e hā kātoa e ʻū meʻa ko eni? Ko e fakamoʻoni ia kia hai? Kia Sīsū. Fakamoʻoni kia Sīsū. Taʻu ʻe tolu e fakataha e kau ākonga mo Sīsū, naʻa nau kei hā pē? Taʻemahino pē. Hā e ʻuhinga naʻe fai ai e taʻemahino? Ko ʻetau feakoʻaki eni, ko hoʻomou meʻa mai ko ena, ko hoʻomou ʻiloʻi kotoa ʻo ʻetau lēsoni ko eni he kuata kuo ʻosi, he kuata ko eni pea mo e kamataʻanga. Ko e hā e ʻuhinga meʻa naʻe fai ai e taʻemahino? Taʻu ʻe tolu. Mālō ʻaupito ʻAkanesi, fiefia sio kia koe. Naʻa nau pehē te nau hā, haʻu nautolu mo ʻenau ngaahi ʻasenita kehekehe. Koeʻuhi ke hā, fakatauʻatāinaʻi kinautolu. Ka naʻe ʻikai ko e meʻa naʻe hāʻele mai ʻa Sīsū, ē? Kapau ko e taʻu tolu e fononga mai e kau ākonga pea mo Sīsū, fēfē tautolu ko eni kuo tau haʻu ko eni ki he fungavaka ko eni? Kuo tau tali ʻa Kalaisi ko hotau Huhuʻi mo hotau Fakamoʻui. Fēfē kitautolu? Uilo. Mālō ʻaupito Uilo. Fakamāʻopoʻopo atu e meʻa ko eni ʻoku lave ki ai Uilo. Vahe ua, ʻoku ua pē. ʻUluaki, ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula, ko e ngaahi fakaʻilonga. Ko hono fakamuimui ko e hā? Puleʻanga ʻo e kelesi. Kātoa e meʻa ko eni ʻa ia ʻoku lave ki ai ʻa Uilo. Ngaahi fakaʻilonga eni ʻoku haʻu mei ai e pōpoaki ʻa Sīsū ki he kau ākonga. Ngaahi fakaʻilonga eni, ko hono fakapapauʻi ʻa Sīsū mo hono fakamoʻoniʻi. Aʻu ki he kikite ko ē ʻo Sīsū. Ka tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, mālō Uilo. Tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, ʻa ia ko e toetuʻu ia. Ko e konga ʻuluaki ia ko e fakataha eni ʻa e kau ākonga ko ē ʻi Kāleli. Ko ʻetau aʻu mai eni ki he konga fakaʻosi ʻa ia ko e vahe 21 eni. Vahe 21, ko e fakaʻosinga eni e tohi ko ē ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ʻuluaki kamataʻanga e folofola. Pea ko e kamataʻanga e folofola, ko e ʻOtua e folofola. Tau haʻu leva ki he fakaʻosinga ko eni, ʻi he vahe 21. Naʻe ʻi ai e ongo meʻa lalahi ʻe ua naʻe fiemaʻu ke fakamahinoʻi. ʻA ia ʻoku ʻasi ko eni ʻi he vahe 21 ko eni ʻo Sione. ʻUluaki ko hono fakafoki mai ʻa hai? Hā e meʻa naʻe hoko kia Pita he taimi ko ē naʻe tutuki ai ʻa Kalaisi? Naʻa ne hanga ʻo hā? Fakafisingaʻi ʻa Sīsū. Hū mai e vahe 21 ko eni, ʻomai e ongo meʻa lalahi ʻe ua ko eni. Ke toe fakafoki mai ʻa Pita, koeʻuhi he naʻa nau mātuku ko ia, naʻe kei ʻi ai pē foʻi fakakaukau ko eni, mo e fehālaaki ko ena ʻa Pita. Pea ko hono ua ki ai, ke fakamahinoʻi kia tautolu, ʻa e talanoa ko ē felāveʻi mo e ʻaposetolo ko Sione, ʻa e lea ko ē ʻa Sīsū, ke tau hoko ki ai ʻanai, ʻe toki fakamāʻopoʻopo mai he ongo fafine, felāveʻi pea mo ʻenau fehālaaki ko ē ne maʻu ʻa e siasi. Koeʻuhi ko e lea ko ē ʻa Sīsū, koeʻuhi ko e hā, ko e hā ho kaunga ʻa koe kia Sione? Ē? Kapau ko e finangalo ia ke nofo ʻo tali ke u haʻu, ko e hā leva ho kaunga? Ko e meʻa naʻe fakamahinoʻi ʻi heni, ʻi he vahe 21, ʻa ia te tau lave ki ai he ʻaho ni. Vahe 21 ko ia ʻo e tohi ko ia ʻa Sione, manatuʻi ko e talanoa ʻiloa eni kuo mou ʻosi lave mei ai. Pea kapau ko ha tānaki, tānaki mai pē, koeʻuhi ko e vave pē ʻetau taimi, hē? Ko Pita eni naʻa ne ofongi ko ē ʻoku fie ʻalu ia ha li kupenga. Meimei ko Pita pē eni e tokotaha kotoa pē ʻoku tuʻu hake ke ne fai eni. Ko ʻenau li kupenga ko eni he fuʻu pō ko eni, talamai naʻe hā e meʻa naʻe maʻu ai? Hala ʻatā ke hā e meʻa maʻu. Ka ko hai e tokotaha naʻe tuʻu atu ʻi tuʻa, ʻi maʻu toʻuta? Ko Sīsū. Naʻa nau ʻilo ʻa Sīsū? Fē taimi naʻa nau ʻiloʻi ʻa Sīsū? Ko fē taimi naʻe ʻiloʻi ʻe Sione ʻa Sīsū? Fē taimi naʻa ne ʻiloʻi ʻa Sīsū? Naʻe folofola atu ʻa Sīsū ke hā? Lī e kupenga ke hā? Ki he tafaʻaki, toʻomataʻu e vaka. Fē taimi naʻe ʻiloʻi ʻe Sione? He taimi ko ia, pe ko e taimi ko ē naʻe toho mai e kupenga? Pea ne ofongi leva Pita. Sīsū. Hā e meʻa Pita naʻe fai? ʻI ai pē hono teunga, mou ʻilo moutolu ko ʻetau mātau pē, ʻoku ʻi ai e ngaahi teunga ʻoku tui tahi ʻetau ō ko ē ki ai, tui mo e ngaahi kote naʻe fai ko e ngoto e vaka. Ē? Fetongi leva Pita pea ne hopo ki loto. Ko Pita pē naʻe tā muʻomuʻa ko ē kia Sīsū he hā? Heʻikai ke ne lava liʻaki ʻa Sīsū. Te u muimui. Muimui ʻa Sīsū ʻia koe, tuʻo tolu. Pita pē eni hopo ki tahi. Pea ne kakau ki ʻuta. Foki mo ʻomai hoʻomou fanga. Hā e lēsoni ʻoku tau ako mei heni? Ko e ʻuhinga foki ʻetau ako lēsoni, ke maʻu haʻatau meʻa ai ki heʻetau moʻui, ki heʻetau fononga. Ka ʻoku ʻikai ko e ngata pē ʻetau ʻilo hē, ka ʻoku ʻikai ke ʻomai ki hē. Ko e ʻuhinga e fakamaʻalaʻala lēsoni ko eni ʻo e kuata ko eni fakaʻosi. ʻOku ʻikai ke ngata pē he head knowledge, ka ʻoku fiemaʻu ke ʻomai ki hotau hā? Ki hotau loto. Mālō Uilo, Mele. Sai, mālō Mele. ʻUliti? Mui ai pē. Sai, mālō ʻaupito. ʻOku mahuʻinga e tokotaha ko ē ʻoku ne initiate e ngaahi fakakaukau pehē. Pea toe mahuʻinga pē mo kitautolu ʻetau hā? ʻEtau fili, mo ʻetau tui, ko fē feituʻu te tau ʻi ai. Mālō ʻaupito. Sai. Tau ako he ʻulungaanga ʻo Sīsū. Hā e meʻa ʻoku ʻiloʻi he ʻulungaanga ʻo Sīsū? Pō ko eni ʻo aʻu ki heʻene ʻaho ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Hā e meʻa ʻoku hoko kia nautolu, naʻa nau ongoʻi ʻoku nau hā? Nau fiekaia. Ko hotau fakamatelie ia. Hū mai leva Sīsū, he ko e tangata ʻofa, ko hotau kāinga ofi. ʻOsi teuteu atu ia meʻatokoni. ʻOsi teuteu atu ia meʻatokoni. Koeʻuhi ke fafanga fakasino kinautolu, pea toki hā? Toki ʻoange pōpoaki fakalaumālie kia kinautolu. ʻOku ʻi ai e pōpoaki taʻengata, ʻo e moʻoni taʻengata, ʻa e ʻEiki ke fakahoko ki he kau ākonga. Tau hoko mai ki he taimi ko ē naʻe hanga ai ko eni ʻe Sīsū ko eni ʻo fakafehuʻia ko ē ʻa Pita. Tuʻo fiha ʻene fakafehuʻia Pita? Tuʻo tolu, ʻuluaki, ua, tolu. ʻUluaki mo e ua, ʻOku mahino mai kia tautolu ʻa e fehuʻi ko ē ʻa Sīsū, ʻE Saimone, foha ko ē ʻa Sōnasi, ʻokú ke ʻofa kiate au? Ko e ʻofa ko ia he liliu faka-Kalisi, ko e agape. It's a divine love pea mei ʻolunga. A personal relationship. Tali atu pē ʻe Pita ia, ʻIo ʻEiki, ʻoku ou ʻofa kiate koe. ʻI he ʻofa fakatautehina. Hangē ko e ʻofa ʻa Tēvita ko ē kia Sonatane. Tuʻo ua, mo e fehuʻi ʻa Sīsū, mo e tali pē ʻa Pita, ʻIo, ʻoku ou ʻofa kiate koe. Fulihi leva e fehuʻi tolu ʻa Sīsū, Pita, ʻokú ke ʻofa, ʻuhinga ia fakatokoua kiate au? ʻIo ʻEiki, ʻokú ke ʻosi ʻiloʻi ʻoku ou ʻofa ia. ʻIkai ke lava ʻe Pita ia ke tali atu kia Sīsū ʻoku ou agape kia koe. Koeʻuhi naʻe taʻemalava ia ke ne fai ʻa e meʻa ko ia. Tuʻunga ko ʻona. Ka ʻoku ne ʻilo ko e taimi ko ē ʻe feohi ai mo Sīsū, taimi te nau ō ai ʻo fai ʻenau ngāue, ko e meʻa ʻe hoko, ʻe fakatupulekina ʻenau moʻui, ke nau hā, feʻofaʻaki. Fēfē anga ʻetau feohi? ʻOku fakatupulekina ʻa e ʻofa ia kitautolu, pe ʻikai? ʻIkai ke ko e ngaahi meʻa ke tau talanoa fakafoʻituitui. Ka naʻe ʻi ai leva ʻa e, ko e ngaahi ʻulungaanga ia naʻe hanga ko ē ʻe Sīsū fakahinohino ki he kau ākonga. Ko hoʻomou ngaahi fiemaʻu te u ʻi ai ke tokoni kiate kimoutolu. Pea ʻi he taimi te mou tō ai ki he faingataʻa, te u ʻi ai ke tokoni kiate kimoutolu. Ko e tali ko eni ʻe Pita, ko e talanoa eni ʻa Sīsū mo Pita, pea laveʻi, pea mo e ʻai ke fakafoki mai ʻe ia ʻi heni pē kau ākonga. Manatuʻi naʻá ne fakafisingaʻi ʻa Sīsū, meimei ke toʻo e falala e toenga kau ākonga meia Pita. Pea ko e fai hono fakafoki mai ko ena ʻa Pita, naʻe ʻi ai e kau ākonga ai. Ke nau hā, witness, ko Pita eni kuo liliu foʻou ʻene moʻui, kuo fakafoki mai ʻene moʻui, ke ne foki mai ki he ʻEiki ʻo fai hono fatongia. Ka naʻe ʻi ai e pole naʻe fetaulaki mo Pita heni. ʻAsi ko ia he veesi fiha, 19, ʻoku tala mai kia tautolu naʻe hā. Naʻe ʻi ai e pole, ko e pole ko ena te ke fetaulaki mo ia, ko e kei siʻi naʻe hā, naʻa lava pē koe ʻo fai hoʻo fili mo e meʻa. Ko e ʻaho ni, te ke lava mai leva ki he ngāue ko eni, kuo pau leva ke hā. Te ke fetaulaki koe mo e ngaahi faingataʻa, pea ko e kikite eni kia Pita kuo pau ke hā. Te ke fou ʻi he kau maʻata. Ke ongoongolelei ai ʻa hai? ʻA Sīsū. Talaange ʻe Sīsū kia Pita, muimui mai. Muimui mai kiate au. Pea ko ʻena fononga ko ia, fatongia ʻa Pita ʻoku hai muimui ange? Sione. ʻOsi ʻena talanoa ki he ngaahi meʻa faingataʻa ko eni ʻe hoko. Muimui mai ʻa Sione. Talaange leva ʻe Pita, kae fēfē e tama ko eni? Fēfē e tama ko eni ho tuʻa? Ē? Hā e tali ʻa Sīsū? Ko e hā hoʻo kaunga ki ai? What has that got to do with you? You got nothing. Fēfē tautolu? Ko e ngaahi ko hono ua ha moniti ʻoku ou lave atu au ko ē ki ai. Tala mai ke hā? You keep your eyes on who? On Jesus alone. ʻOua ʻe ʻai ho fofonga ʻa koe ʻo fakasio ʻa tafaʻaki ko ē ki he kaungāʻapi. Pe te ke toe sio fē ko ē tafaʻaki toʻohema. ʻIkai, talaange ʻe Sīsū heni kia Pita. Ko e foʻi fehuʻi eni ia naʻe fai ʻe Pita, ka naʻe ʻikai ke ʻilo ʻe Pita naʻe kiʻi taki atu ia, naʻe hangē naʻe kiʻi tō lalo ʻene moʻui. Ē? He tafaʻaki ko eni. Talaange ʻe Sīsū, sio pē koe kia koe. ʻOua te ke toe sio koe ki he kaungāʻapi, he ko e meʻa te ke fehālaaki ai. ʻOua naʻa tau nofo fesiosiofaki heʻetau ngāue, he ʻikai ke maʻu ha lelei, he ko e kolōlia mo e ongoongolelei ʻoku ʻa hai? Kalaisi tokotaha pē ia. ʻIkai ke taha taha ia. Fakaongoongo koe kia Kalaisi, he ko ia te ne hanga ʻo tataki koe pea mo ne hanga ʻo fakamoʻui koe he taimi ko ē te ke aʻu ai koe ki he ngaahi faingataʻa ko ia. Ē? Ko e ongoongo fakaevaha eni he naʻe kamata ke ʻalu holo ʻi he kiʻi kāinga tui ko eni. ʻA e pehē ko ē, ʻō, taʻemoʻui pē tokotaha ia ko eni. Ka naʻe ʻikai ke ʻuhinga pehē ʻa Sīsū, so ko e anga ia ko ē ʻetau taʻemahino. ʻEtau lau e folofola, pea tau fakaʻuhingaʻi pē ʻe tautolu ki heʻetau own hā. Personal level pē ko tautolu ko ē ke tau hā. Tau pehē pē tautolu ʻoku tonu. Pea ke ʻalu ai pē koe mo e foʻi loi ko ia, mo e foʻi mahalo kovi ko ia. Pehē ai pē koe ʻoku tika ʻosi hoʻo foʻi moʻui. Manatuʻi ko Kalaisi ko hotau hā, kāinga ofi ia. Tokoni he faingataʻa, ʻilo e hala kia tautolu ke tau fou ai. Pehē ʻe Pita ʻoku ne ʻilo ka naʻe ʻikai. Ke ongoʻi ʻe Pita ʻoku tō lalo ʻene moʻui he tafaʻaki ko eni. Ko e ākonga eni ke fakamoʻoni. Manatuʻi ʻa Sione ko ia naʻa ne hanga ʻo tohi eni. Kātoa e ʻū meʻa ko eni mo e fakamoʻoni mai ʻa Sione kiate kitautolu. Naʻe hā? Naʻa ku ʻi ai, naʻa ku sio tonu, naʻa ku fanongo tonu he ngaahi fepōtalanoaʻaki ko eni. Pea ko ʻeku hiki e meʻa ko eni ke hā? Ke mou ako mei ai. Hiki ʻi he hā? Totonu pea mo e hā? Moʻoni. ʻIkai ke hiki he ʻaposetolo ko Sione ha meʻa loi. ʻIkai. Ko e meʻa eni ke tau tefito ai ʻetau moʻui. ʻOua naʻa ke nofo, kapau ʻoku ke palopalema, manatuʻi ʻa Kalaisi ko hotau kāinga ʻofa ia. Foki ki ai hangē pē ko Pita. Neongo ʻetau tōnounou, ʻe kei fakafoki mai pē ʻOtua kitautolu. No one is perfect ʻi he māmani ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ko ʻetau tangutu ko eni ʻoku tau ʻosi ʻilo pē ʻetau ngaahi tōnounou kehekehe. Ka ʻoua te tau toe sio ki mui. Tau haʻu heʻetau tō mohumu pē, tala mai ʻe ʻi ai ʻa Kalaisi ke tokoni ʻi he taimi totonu. Ua ki ai, focus pē koe ʻia hai? Sīsū. ʻOua te ke toe nofo ʻo focus ʻia au, pe ko e ʻeletā, pe ko e taki tīkoni, pe ko e tauhi paʻanga, pe ko hai. You focus on yourself. He ko Kalaisi ia one on one ia. Pau ʻe pau ʻene one on one mo kitautolu. Fakatauange pē ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo tokoniʻi kitautolu ke ʻave kotoa ʻetau moʻui ki ai, mo tau sio ki ai, he ko ia ʻoku ne ʻomai hā, ʻa e moʻui taʻengata. Mālō. Niuola, hoko atu. Mālō he moʻuaki kamata ʻiate ʻetau lēsoni, kau ki ai ʻa e loto fakafetaʻi mo e loto fakatōkilalo ʻi he kei fie meʻangāueʻaki ʻa e tuʻunga finemātuʻa ni. ʻIkai ke ha ʻilo ia, ka ko e falala pē he folofola ʻa e ʻEiki. ʻOku ou manatu ki he lēsoni hono tolu, naʻa mau fai lēsoni atu ai, ʻa ia ko e prologue ia, pe ko e talanoa puipuituʻa e tohi ʻa Sione. Pea ko e aʻu eni ki he epilogue, ʻa ia ko e lea fakaʻosi ia, ko e ʻiloʻi ʻa Sīsū mo ʻene folofola. Tau monūʻia lahi ʻi he koloa mahuʻinga ʻo e folofola ʻi he ʻomi ʻe he Kosipeli ʻa Sione ʻi he kuata ko eni. Pea ko e ʻamanaki ʻoku fakaʻosinga he ʻaho ni, pea tau maʻu ha mahino ʻoku makehe ange ʻi he pōpoaki ʻa Sione. ʻA ia ʻoku makehe ia ʻi he faaʻi Kosipeli. ʻI he tohi ʻa Sione te mou manatu, pe ko e hā ha talanoa mālie, pe ko e hā ha talanoa ʻoku nofo ʻi ho loto, ʻo fekauʻaki mo e pōpoaki ʻa Sione. He ʻoku makehe ange ia ʻi he ʻomi e ngaahi fepōtalanoaʻaki mo e ngaahi fakaʻekeʻeke ʻi he vahaʻa ʻo Sīsū, pe ko e toko taha, pe ko e toko ua, ʻoku fai ai ʻa e ʻomi ʻe Sione ʻa eni. Hangē ko eni, ko e talanoa Nikotīmasi, talanoa Nātaniela, ʻa e fefine he vai tupu, ʻa e fakamoʻui ʻo pipiki he vai Petesaita. Toe foki pē hoʻomou manatu ki he meʻa naʻa tau lele mai ai, ʻa Lāsalosi mo hono ongo tuofefine, ʻa Pita, Tōmasi mo Pailato. Ko e Kosipeli ʻa Sione, ko e folofola ia ʻa e ʻOtua tonu. ʻA ia naʻe fou mai ia ʻi he ʻaposetolo, ke fakahaaʻi e finangalo ʻo e ʻEiki ki he tangata. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia naʻe tohi pē ʻe ha tangata. Pea naʻe ngāueʻaki leva ia ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻomai e ngaahi kaveinga kuo tau ako mai mei ai, ʻa e ngaahi kaveinga ʻo e folofola, ko e maama, ko e mā, ko e vai, ko e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e ngaahi fakamoʻoni pea mo e kikite kehekehe. ʻA ia ʻoku huluʻi makehe mai ia ke toe maamangia ange hono huluʻi mai ʻi he tohi ʻa Sione. Pea ʻoku fakafoki leva ʻetau fakakaukau ki he Kosipeli ko eni ʻa Sione, ʻi hono, ʻa ia ko e meʻa mahuʻinga ko e moʻui pea mo e ngāue ʻa Sīsū Kalaisi, ko ʻetau ʻilo ia, ko e moʻui taʻengata ia. Ko e focus ena ʻia Sīsū Kalaisi pea mo ʻene ngāue pea mo ʻene moʻui. Pea ko e hā leva ʻa e ʻiloʻi ʻo Sīsū? He uike ko eni, ko e hā leva ʻa e ʻiloʻi ʻo Sīsū mo ʻene folofola? Ko e ʻiloʻi ʻo Sīsū, ko e ʻilo ʻene folofola. ʻI he ʻilo ʻo ʻene folofola, te u ʻiloʻi ʻe au au mo e ngataʻanga ʻo ʻeku moʻui. Ko e ʻiloʻi ʻo Sīsū, ko e tuku taimi ke lau mo ako ʻene folofola, ko e nofo maʻu ʻi heʻene lea, ko e fakalaulauloto ki ai, ko e muimui mo e ʻilo mo e talangofua ʻo moʻui ʻaki ʻa e folofola ʻa e ʻEiki ʻoku fou ʻi he tui. ʻOmi leva ʻeku lēsoni ki he Tūsite, ʻa ia ʻoku hono ʻulu ʻoku pehē ko e maama mo e fakapoʻuli. Sai, ko hai leva ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e maama? Ko e maama ko hai ia? Ko e tokotaha, ko Sīsū, pea mo e tōʻonga moʻui ʻa Sīsū. Sai, ko hai leva e fakapoʻuli, ko hai ʻoku ne fakafofongaʻi e fakapoʻuli? Ko Sētane. Sai, ʻoku ʻomi leva e ongo meʻa ʻe ua ko eni ʻo fakafehoanaki ʻo na fehangahangai. Ko e maama, ko Sīsū ia, ko hēvani ia, ko e meʻa ia ʻoku hā mai ʻi he maama, ʻoku tau ʻaʻeva ʻi he maama, he ʻoku lolotonga ulo mai e maama he taimi ni, pea ʻoku tau sio ʻo ʻiloʻi koe, ʻiloʻi ē, ʻiloʻi ē, ʻiloʻi e hala ʻoku tau fou ai. Hopefully we do. Ka ko e fakapoʻuli, ko e hā leva e natula ʻo e fakapoʻuli? Ko e poʻuli, mo e kui, mo e tautāufā, mo e ʻalu holo pē ia ʻikai ke ʻilo ia pe ko e ʻalu ko ā ki fē. Ē? Sai. ʻOku ʻomi leva e ongo foʻi tefitoʻi fakakaukau ʻe ua, ʻoku fakatuʻumaʻu kitautolu ʻi he folofola moʻui, ʻaki ʻa e folofola kuo tohi ʻi he Tohi Tapu. Tohi Tapu ʻene mahuʻinga ko e folofola ko ia, ko ia ʻe fakatuʻumaʻu ai kitautolu. Pea mo hono ua, ko hono lau totonu ko e folofola, ko e kī ia ke mahino ange ʻetau vakai kia Sīsū. ʻOku ʻi ai pē foki e lau e folofola ʻoku tau lau. ʻA pē pongipongi ʻo lau fakavaveʻi pea lau pē ia, ʻo tau ngāueʻaki ʻe tautolu ia, ke tau tā ʻaki ʻa e moʻui ʻa hai, mo e moʻui ʻa hai, mo e siasi, mo e hā, mo e hā. Ka ko hono moʻoni e lau totonu e folofola, ke ʻaonga ia kia koe, pea ke nofo ʻo moʻui ʻo fakatatau mo talangofua ki ai. ʻA ia ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ou ʻomi he konga ko eni. ʻIa Sione vahe 1 veesi 4 ki he 9, mou ʻosi lau ʻe moutolu he uike ni. Ka ʻoku ʻomi ai e fakakaukau ko eni, ko Sīsū, ko e hā? Ko e folofola. Ko Sīsū ko e folofola, ko Sīsū ko e hā? Ko e moʻoni, ko Sīsū ko e maama. Ko ia. ʻOku fakamatalaʻi ʻe he folofola ʻa e ʻOtua, pea ʻoku ʻiate ia ʻa e hā? ʻA e moʻui. Ko e moʻui ko ia, ko e maama ia ʻa e tangata, pea ko Sīsū, ko e moʻui naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa Sione. Moʻui ko ē ʻa Sīsū, ko e moʻui naʻe fakamoʻoni ki ai ʻa Sione, ē? Ko Sīsū, pe ʻoku ʻikai ke lahi feʻunga taimi ke tau hanga ʻo fakamatalaʻi ʻa e mahuʻinga ʻo Sīsū. Ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko e moʻoni ia ʻa e ʻOtua, ko e maama ia ʻoku ulo he fakapoʻuli, pea ʻoku hā ko eni, ko hono ʻulungaanga fakaʻotua, pea mo e moʻui pē ia ʻa Sīsū, ko e sino hā mai ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko ʻetau vakai pē kia Sīsū, ko ʻetau vakai ia ki he hā? Ki he ʻOtua, ko ʻetau ʻilo ia ʻa e Tamai, he ko eni ʻa e maama ʻo hēvani, ʻoku naʻe hāʻele mai ki he fakapoʻuli ʻo māmani. Pea ko e fakalahi ko ē ʻo e moʻui ko ē ʻa Sīsū, he ʻoku kanoloto ai, pea ʻoku ʻi loto kotoa ai ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakalahi ki ai, ʻoku ʻomi ia he maama ʻo e folofola. Lauʻi mai ange ʻe moutolu maʻuloto ʻa Saame 119 veesi 105. Ko ia, ʻai ke pau. Ko e hoʻo folofola, ko e tūhulu ia ki hoku vaʻe, mo e maama ki hoku hala. Founga fēfē leva hano fakamaama ʻe Sīsū ʻa māmani? Naʻe fou mai eni ʻi he hā? ʻI he moʻui pē ʻa Sīsū ka naʻe fou mai ʻi he meʻangāue mahuʻinga ko e ʻOtua pē, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Hanga ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo fakamaama ʻa e ngaahi moʻui pea mo e māmani kotoa pē ʻi heʻene folofola pē. Ko ʻene ʻikai pē ke tau tali ngaahi akonaki ʻa e folofola, ʻa ia ʻoku ʻomi he folofola, mo tau tali e maama, pea ko e meʻa leva ʻoku hoko ki ai ko ʻetau ʻeva ʻi he fakapoʻuli. Ē? ʻA ia, ko e meʻa eni ʻoku ʻi ai e ngaahi maama ʻi heʻetau ako ko eni heʻetau siasi, ʻoku ʻi ai e ngaahi maama naʻe ʻomi he folofola, ko e ʻuhinga ke tau tali ʻoua te tau fakafisinga ia. ʻA ia, ko ʻetau sio atu ko eni, ko e maama ʻe taha ko e hāʻele ʻangaua mai ʻa e ʻEiki. Ko e haʻu tonu pē mei he folofola, ʻoku ʻikai ko ha toe fakakaukau ia ha tangata. ʻOku ʻi ai e maama ʻo e tauhi ʻo e Sāpate, ʻa ia ʻoku tau ʻilo lelei pē ia. ʻOku ʻi ai e maama ʻo e moʻui lelei, ʻoku tau ʻilo mo e pōpoaki e maama ko ia, ē? Pea ʻoku toe ʻi ai mo e maama ʻo e liva he hongofulu, ʻoku tau ʻilo pea ʻoku tau ako ki ai. ʻOua naʻa faifai ange pea tau pehē ʻe tautolu ʻi heʻetau fakakaukau fakatangata, ʻoku ʻi ai pē ʻetau kiʻi ʻuhinga ʻatautolu ke tau fakaʻuhingaʻi ʻa e maama ko eni kuo ʻosi ʻomai, pe ʻoku tāpuekina ʻaki ai kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha ngaahi lea noaʻia eni ngaahi maama ko eni. ʻo e ngaahi maama ko eni, ko e haʻu tonu pē meia Sīsū, pea ko e ʻuhinga naʻe ʻomai ai, ko e ʻuhinga ke tau moʻui ʻaki, ʻo moʻui ʻo lahi ʻaupito. Ē? ʻA ia ko e fiemaʻu ia ʻe Sīsū. Sai, ʻe malava fēfē leva ke tau maʻu e, ʻe malava nai ke tau maʻu e folofola, ʻa e folofola ʻa e ʻOtua kae ʻikai ke mālohi ia ʻi heʻetau moʻui? ʻOku malava eni ke hoko, is it possible? Ke tau maʻu pē folofola ʻa e ʻOtua kae ʻikai pē ke hā mai ha mālohi ia ʻi heʻetau moʻui? ʻIo, ko e ʻuhinga, he ʻoku fai ʻaki ʻe tautolu ʻetau sio fakatangata mo ʻetau sio fakamāmani. Ka ko e folofola, tuku ke fakaʻatā ke ne liliu ʻa e moʻui. Neongo haʻaku ʻilo lahi meia Sēnesi kia Fakahā, ka ʻoku ʻikai ke hā ha liliu ʻi heʻeku tōʻonga moʻui, ko e koto noa ʻataʻatā pē. ʻOku ʻikai ko e maama ia pea ko e ʻilo ia, ʻiloʻi ia ʻo Sīsū. Kuo pau ke fanauʻi foʻou ʻetau moʻui ʻi he hā? ʻI he Laumālie. Pea ko e konga leva hono ko mei ʻosi, oh, sorry. Ko e teolosia ʻa e ako mei ʻolunga, ako ʻa e ʻOtua, ako ki he ʻOtua ʻoku mei ʻolunga pe mei lalo. Ongo fakakaukau tatau pē eni, hē? Sione vahe 7 veesi 17, pea ko ia ia ʻe fai ki hono finangalo te ne ʻilo ʻa e akonaki, pea ʻoku ʻi he ʻOtua ia, pe ko ʻeku lea ʻe ʻiate au. ʻE ʻiate au pē. Sai, ko e teolosia mei lalo, ʻuhinga ia ki he hā? Ki māmani. Hē? Ngaahi fakakaukau ʻoku haʻu pē ia mei māmani. Ngaahi ʻuhinga fakaetangata ʻene fakakaukau pē ʻaʻana. Pea naʻe ʻomi ia ʻo felāveʻi mo e teolosia mei langi. Naʻe felāveʻi leva ia, fefakalāveʻi ia pea mo e haʻu ko eni e tangata ʻeiki ko e Siu pē ʻo ʻomi, ʻo haʻu kia Sīsū, ʻo kole ki ai ke fēfē muʻa ke na ō ki hono ʻapi ke fakamoʻui hono foha ʻoku lolotonga tokoto ʻoku mei mate, hē? Fakakaukau ʻa e tangata, he ʻikai ke tui ia kia Sīsū, kae ʻoleva kuo mamata ki ha ngaahi mana mo ha ngaahi meʻa fakaofo. ʻAfioʻi pē ʻe Sīsū ʻa e motive pe ko e hā e fakakaukau ʻa e tokotaha ko eni. Pea ko e meʻa naʻe hoko ki ai, ko e hā ʻa e tali ʻa Sīsū ki ai? Naʻe talaange ʻe Sīsū, go home. Sio ki he simple e foʻi fekau ʻa Sīsū. ʻAlu koe ki ʻapi, foki koe ki ʻapi he kuo moʻui ho foha ʻoʻou. Ko e hā e meʻa naʻe hoko atu ai, naʻe pehē, naʻe tui ʻa e tangata. Pea ne fakaʻekeʻeke ʻa e taimi naʻe fakamoʻui ai mo e folofola ʻa Sīsū. ʻA ia naʻe ʻafioʻi ʻe Sīsū ʻi heʻene ʻofa lahi, ʻe moʻui e tangata pea ʻe moʻui ai mo e fāmili. Ko ia ai hangē ko e folofola ʻa Sīsū kia Tōmasi, monūʻia ange ʻa e hā? ʻA e tui taʻemamata. Ē? ʻOku mahuʻinga ke ta tui ki he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e akonaki ʻoku haʻu mei ai, ko e haʻu ia mei langi, ʻo ʻikai ko māmani. Pea ko e fakakolekole fakaʻosi ʻa Sione, ʻiloʻi ʻa Sīsū, aʻusia ʻene kelesi, pea mo ʻene moʻoni, pea mo ʻene moʻui, ʻi heʻene ʻofa. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito Nuola mo Naitingi e fai ʻetau lēsoni. Pea ʻoku ʻikai ke te ʻilo pe ʻoku toe tuʻu hake ke tala atu e hā ko eni kuo mou ʻosi tō atu ʻetau lēsoni. Kae tuku pē muʻa ke fakakakato kiʻi fatongia ki he kau taki ʻo e taʻu ko eni. Fakamālō atu, mālō kae kau ʻōfisa he toe fakakau atu e kiʻi finemotuʻa ko eni he lēsoni ko ē ʻo e pongipongi ni. Pea ko ia ai ko e kiʻi meʻa ko ē naʻe ʻomai kiate au, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo nounou pē ʻa e fanga kiʻi fakakaukau ko ē naʻe lave ki ai ongo ua pea tau pehē atu ai pē ʻo fakaʻosi ai pē ʻetau lēsoni. Ka toe fai pē muʻa ha kiʻi tānaki ki he konga fakaʻosi ko ē naʻe lave ki ai Nuola, teolosia fakalangi mo e teolosia fakamāmani. Ko hai eni te ne lava tala mai kiate au, ko e hā e ʻuhinga meʻa ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni? Ko e hā e meʻa ʻoku ke haʻu ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ke kau ai ki he siasi ko eni? Ko e hā e meʻa ʻoku tau ʻi heni ai he ʻaho ni? Kapau he ʻikai ke mou ʻilo, then there's no point coming here. Ko e hā e meʻa ʻoku mou haʻu ai ki heni? Ko e tui. That's the word. Tui. Ē? Pe ko e faith. Ko e foʻi lea ia naʻe hanga ko ē ʻe Sīsū ko ē, ʻe Sione ko ē veteki ʻaki e teolosia mei ʻolunga mo e teolosia mei lalo. Ko e tui. Hangē ko e lau ʻa Nuola. Haʻu ʻa e tangata ko eni, ko e kole fakamoʻui ki hono foha. Tali ko ē naʻe fai ʻe Sīsū veesi 46, talaange ʻe Sīsū he veesi 46. Kapau he ʻikai te mou hā, mamata, pea kapau he ʻikai te mou fanongo, pe te mou sio ki he ngaahi meʻa ko vai ē haʻamou tui. He ʻikai ke mou tui moutolu. Ko e teolosia ia ʻa māmani, ko e sio, mamata, fanongo, tui. Talaange ʻe Sīsū, tangata, foki koe, kuo hā? ʻOsi moʻui. ʻOsi moʻui hono nofoʻanga. Pea pehē leva ʻe Paula, ʻia Loma vahe 11, ko e tohi ia ko, ʻia Hepelū vahe 11, ko e vahe ia ko e tui. Pea pehē leva ʻe Paula, ko e tui ko e hā? Ko e tui, ko e tuʻunga ia ki he meʻa ʻoku hā? ʻAmanaki lelei ki ai, teʻeki ke mamata, teʻeki ke mamata. Ko e tui, that's the assurance of things not yet come. ʻOku ʻikai ko e tui ko e mamata naʻe fihia ai ko ē ʻa Tōmasi, he naʻe fihia ia ko e teolosia ia ʻo e hā? ʻO laloni. Ka ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū ia, ʻe Sione ke tau ʻilo e teolosia ko ē ki he puleʻanga ʻo e langi, ko e tui ʻikai mamata. Tui ki he ngaahi meʻa ia ʻoku teʻeki ai ke hā? It's not come. Teʻeki ai ke hoko mai ia. Pea tau tui leva ki ai. ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe fiemaʻu ko ē ke tau tui ko ē ki ai. Sorry, our time has gone, but sorry guys, I have to finish, eh? He ko e naʻa mou tukuange au ke u fai malanga fakaʻositaʻu ko ē ʻo e lēsoni ʻaho ni, so I'm taking my time, eh? Pea ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ko ē kia tautolu, tui ʻa Noa, naʻe mamata Noa ka lōmaki? No. Ka naʻe hā? Naʻe tui. Pea naʻe hā? Naʻe hoko. Tui ʻa ʻEpalahame. Pea naʻe hā? Hoko. Naʻe ui ia ke ʻalu ia ki ha feituʻu ia ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻe ia. Tui mo hai? Tui ʻa ʻAisake, tui ʻa Mōsese, tui ʻa Siosefa, tui ʻa Noa. Naʻe tui ʻa Noa ia, naʻe teʻeki ke sio ki ha vai, naʻe teʻeki ke tō ha ʻuha, naʻe teʻeki ke tō ha lōmaki, ka naʻe tui. Pea ko e tui ia, siasi, ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau tuʻu ai. Ko ʻetau tui ko eni ko ē ki he ʻOtua ko eni ko ē ʻoku tau tui, mo tau haʻu, mo tau lotu ki ai, ko ʻetau tui ʻatautolu, that will be our way to our final destination, ko e eternal life. Kapau ʻoku ke tui ʻaki e tui fakamāmani, you won't get there. Tui ʻaki e teolosia fakahēvani, koeʻuhi ka hā? Ka ne ʻave koe ke ke aʻu ki he moʻui taʻengata. Final point. Nofo maʻu ʻia Sīsū. Veteki mai ʻaki ia ʻa e tohi ko ena ʻa Sione vahe 12, veesi 32, naʻe pehē. ʻA eni ko ʻetau talanoa ai ko ē ki he pehē ko ē ʻe Sīsū, kapau te u hā? Kapau te u hiki hake, ē? Hiki hake au ki ʻolunga, te u hanga hā? Te u hanga tohoaki kātoa. Pea ko hono moʻoni, ko e lea ko ena, that's his power. That's his power. Ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku mālohi. ʻIkai toe ha taha ʻi māmani te ne lava fai e meʻa ko eni. Naʻe lea Sīsū ko eni ke hiki hake, ko hono ʻuhinga ia ʻe ʻave au ʻo tutuki. He ko e meʻa ia ko ē naʻe tautea mate ʻaki he kau Loma, ko e hā? Ko e kalusefai ki he kolosi, ko e ʻave fuʻu kolosi ʻo tuku ʻa e tokotaha ko ē ʻoku ne fai e hala, ʻo tutuki ki ai, and then lift the cross up. Ko e tuku hake ia ko ē naʻe tala mai ʻe Sīsū. ʻE toʻo hake au ki ʻolunga, ko e kalusefai. Pea tuʻu ʻa Sione, and he's the only apostle naʻe aʻu ki he lalo kolosi. Pea sio ʻa Sione ki he kolosi. Everybody look at the cross. Nau sio ki he kolosi fakamamahi. Nau sio ki he kolosi fakamā. Nau sio ki he kolosi faingataʻa. But not for John. John skipped all that. Sio ʻa Sione ki he kolosi, he was looking at the glory of Jesus. He was looking at the glory of the cross. Naʻe sio ʻa Sione ki he tautau ko ena ʻa Sīsū he kolosi. Ko e nāunau eni ʻo e kolosi. Ko hai? Ko ʻofa. Ko ʻofa. He ko ʻofa pē te ne lava ke ne tohoaki mai kitautolu ki ai. Kapau naʻe ʻikai ʻa ʻofa, Sione vahe ʻuluaki veesi 14. Kapau naʻe ʻikai ʻa ʻofa, heʻikai hoko mai ia ko e tangata. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa, naʻe hoko ai ko e tangata, koeʻuhi ko koe mo au. Silaʻi ʻaki ʻe Sione. Sione vahe 3 veesi 16, mou lau kātoa mai ia. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani. Naʻa ne foaki hono hā? ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui kiate ia, ke ʻoua naʻa hā? ʻOua naʻa ʻauha, ka ne hā? Maʻu ʻa e moʻui Taʻengata. Pea aʻu mai ki Sione vahe 14, ʻuluaki ki he 3, lau kātoa. ʻOua naʻa mamahi homou loto, tui ki he ʻOtua, tui foki kiate au. ʻApi ʻeku Tamai ʻoku hā, ngaahi nofoʻanga ʻoku lahi. Kapau naʻe ʻikai pehē kuo hā. Te u hā, te u ʻalu, pea te u toe foki mai. Te u ʻosi ngalu tuku Palataisi. Ko e tātuku ia ʻe Sione pea ne sila. The book of John. Jesus came for you and for me. Why? He loves you and me. And why? Ke tau fononga mei taimi. Tau ʻosi ʻa ʻitāniti. Mālō. ʻOku fakamālō pē ki he kau fefine. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he ngaahi konga fakaʻosi ʻa e Sāpate. Fai pē kiʻi lea ʻoku ou faʻa ngāueʻaki pē ko e lea fakamāmani lahi. ʻOku pehē hono fakalea: Behind a great man, there is a great woman. Pea ko ʻeku kiʻi fakaofiofi pē ki ai, ʻoku ʻi he tuʻa e tangata lavameʻa, ʻoku toitoi ai ʻa e fefine lelei. Pea ko ʻeku fakamālō he pongipongi ni, ʻoku ou fakamālō atu ki he kau fefine lelei, ʻoku hoko ʻetau ʻaho. Neongo naʻe ʻikai ke u vahe ʻaki hoʻomou taki, ka naʻa mou fai homou fatongia, ʻo fai lelei, ʻo aʻu mai ki he ngataʻanga. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e kiʻi akonaki ʻa e folofola ʻoku tala mai, ka ai ha meʻa ke fakamālōʻia, pea mou tokanga ki ai. Pea ʻoku ou tuʻu he houa ni ke u fai ha fakamālō, fakafofongaʻi atu e ongo tokoni, Tēvita Hala Lātū, Sinai Fotuika, pehē ki he ongo sekelitali, Mele Loni Tamaka, pea mo Saila, neongo ʻoku ʻikai ke heni, Maloto, pea ko ʻemau sponsor, Paula Hemaloto. Fakafofongaʻi atu e fakamālō loto houngaʻa ki he moutolu siasi, meʻa lahi taha ʻoku ke siʻi taha. Mo ha taha pē naʻe tapa mai ʻo tokoni mai ki heʻetau ngāue he taʻu ko eni. Ko e momeniti fakaʻosi eni ʻemau tuʻu atu mei muʻa ni ke fakahoko e fatongia. Pea ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi kiate kimoutolu. Tauange ke fai tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻi he feohi naʻa tau fai ʻi he taʻu 2024. Pea tau hanganaki atu ki ha toe taʻu foʻou ʻe taha ʻi he 2025. ʻIkai ke ngata ai, ʻoku ou fie fakaʻosi ʻaki e fakamālō, ʻeku kole fakamolemole kia moutolu kāingalotu, kapau naʻe ʻi ai haʻatau fatongia naʻe tōvalea, ʻoku ou kole fakamolemole kia moutolu, naʻe ʻikai ke tuku ha lelei, naʻe fai pē ʻa e lelei taha. Ko ia ʻoku pehē ʻemau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ka neongo ia ʻoku ou kole ki he kau talavou, ke mou kātaki mai ki muʻa ni, ke fakaʻosi ʻetau ʻomi ʻetau hiva. Pea lolotonga ia, kapau naʻe ʻi ai ha taha naʻe hoko hono ʻaho he lolotonga e uike, pe ko hoʻo houngaʻia pē he tataki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki ho kiʻi fāmili, ko e taimi eni, ke ke meʻa mai ʻo fai e poaki ko ē. Mālō. Kuo ke lavea, ʻo ʻikai kei lava, liʻekina koe, ongoʻi mafasia, ka kuo ne ʻomi koe ke kei ikuna, ʻOtua ʻo e malava, hohaʻa ʻo e moʻui, fuʻu mamafa, fau kikitaki pē ke aʻusia ho ui, he kuo ne foaki ke ke kumi. Ko e tuʻunga pē ia hoʻo hao, mo e malu hoʻo ngaahi ʻaho, ka kuo ne talaʻofa ʻio te ne malava. Te ke lava, ʻOtua maʻau, ka ke malava. Te ke lava, ʻOtua maʻau, ka ke malava. ʻIo te ke malava. ʻOtua maʻau, ka ke malava. ʻIo te ke malava. ʻOtua maʻau, ka ke malava. Ko e tuʻunga pē ia hoʻo hao, mo e malu hoʻo ʻaho, ka kuo ne talaʻofa. Ko e ʻOtua, ko e ʻOtua. Fakamālō ki he ʻafio ʻa e kau talavou, ʻomai ʻetau pōpoaki fakaʻosi ki he ʻaho ni, ʻOtua ʻe malava. Pea ʻikai ke u fie tukuange e faingamālie ke ʻalu, ʻoku ou fakaafeʻi pē muʻa ʻa e ʻEletā Taki, ke tataki mai ki muʻa ni. Lolotonga e haʻu ʻa e ʻEletā Taki, ʻoku ou kole ki he kau ʻōfisa ʻo e taʻu foʻou. Taki, pea mo e kau ʻōfisa, tataki mai muʻa ki muʻa ni. kau ʻōfisa ʻe 2025. Ko e fakamālō fakaʻosi, ko e fakamālō ki he faifekau ʻi he tokoni lahi naʻe fai mai heʻetau ngāue, ʻikai ke ngata ai ko e fakamālō ki he tataki. Taimi kotoa pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni e faifekau, ʻi heni pē ʻeletā. Ka u ongoʻi pē ʻoku kakato, ongoʻi pē ʻoku loto lahi. ʻI heni pē e faifekau fakakolo, taimi kotoa. Ko ia ʻoku ou fakamālō ki he ʻeletā, ʻia, ko e kole pē ki he ʻeletā, ʻikai ke ʻi heni e faifekau, ka ke fakaʻosi muʻa e taʻu ngāue 2024, ka ʻoku ou fakafeʻiloaki atu e timi ngāue, fakaʻaliʻali lelei ki he taki e taʻu 2025, taʻu ngāue. Kole pē ki he ʻeletā ke ne fai pē ha lotu, koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa naʻe foaki, pea fakaʻosi ai pē ʻetau lotu e faka-Sāpate, fakakau atu ai pē mo ʻetau taki, taʻu 2000. Mālō. Tau lotu. ʻOtua māʻoniʻoni mo taʻengata, ʻoku ke mau faʻa fakalongolongo ʻemau fiefia, heʻemau aʻusia mai e Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu. Mau fononga mai he taʻu ko eni, pea mau sio ki mui he fonongaʻanga naʻe ʻikai ke hoko e faingataʻa. ʻE fakafetaʻi ʻOtua he ʻoku mau ʻilo naʻa tau fononga pē pea mo e ʻafa. Ko homau aʻuʻanga ia. Ka mau fakafetaʻi atu ʻOtua ki he ʻafa. ʻOku mau ʻilo pē hangē ko e hiva ne mau fanongo, ko e ʻOtua malava e ʻafa. Ko koe ʻoku ke malava e meʻa kotoa. Mau kole he taʻu kakato ko eni ki he ʻAfiona ke tokoni, fai tokonia kimautolu. Heʻemau aʻusia mai e Sāpate ko eni, mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Fakamālō koeʻuhi ko Malū, pea mo ʻene kau ʻōfisa, tataki mai ʻa e Potungāue ʻo aʻu mai ki he taʻu ko eni, he ʻaho ko eni. Mau fakamoʻoni atu ʻOtua, ʻoku tala mai pē, ko e lautohi faka-Sāpate ko e mafu ia ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona. Ko ia ʻOtua ʻoku mau fai ʻa e tokanga mavahe ki he Potungāue ko eni. Taʻu foʻou mau kau fakataha mo Rodney Wolfgram, pea mo ʻene kau ʻōfisa ki he taʻu ʻoku hanga mai. ʻOtua ʻoku ke ʻafio mai ko mautolu ia ko e efu pē ho ʻao. ʻIkai ha meʻa te mau lava ke fakatatau ʻaki e ʻAfiona. ʻOku mau kole mavahe atu he efiafi pongipongi ko eni ʻOtua ki he ʻAfiona. Rodney mo ʻene kau ʻōfisa, nau tuʻu hake ke tataki ʻa e ngāue ʻa e ʻAfiona he taʻu foʻou ʻoku hanga mai. Mau kole pē ʻOtua ho Laumālie fakamolemole, hifo mai ʻo kau mo kinautolu. Ke pehē ni pē haʻamau toe kau fakataha he taʻu ʻoku hanga mai, ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu. Mau hiki e fakafetaʻi mo e fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOtua ʻoku mau fakamālō atu foki he pongipongi ni, ko e siʻi meʻaʻofa kuo foaki he pongipongi ni, he Potungāue Lautohi Faka-Sāpate. Ko e houngaʻia pē ʻi he tauhi ʻofa ʻa e ʻAfiona ʻoku fai ki heʻenau moʻui. Mau kole ʻOtua ke fai tāpuekina kinautolu. ʻI he ngaahi meʻaʻofa kuo lī he pongipongi ni ʻOtua fakamolemole, fai tāpuekina ange siʻi ngaahi nima kuo fai ʻa e foaki. Ko e houngaʻia pē ʻOtua ʻi hoʻo tauhi fakataha mo kimautolu, heʻemau aʻusia e Sāpate fakaʻosi ko eni. ʻOku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. Lotu atu ʻOtua ki he tokangaʻi e polokalama ho Sāpate, ke tau kau pē mo e ʻAfiona. Fai tāpuekina kimautolu pea ke haʻi fakaʻautaha kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa mo e melino. Ka tuku pē ʻOtua ke mau nofo maʻu pē kiate koe. Mau pehē, te mau fiemālie ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko eni te mou tala ko e hīmene ʻa Supi ʻi he taimi kotoa pē ʻoku hivaʻi ai. Tau hiva kātoa mai, ua, tolu. Kupu ua, tolu. Kātaki ʻAila ke muimui mai heʻetau himi. Kātaki pē Ifi, ko ʻene hili pē eni, pea mou hoko mai. Haʻu e kulupu ʻa e 104, kātaki 104. Ke tau hiva kātoa mai, 104, ua, tolu. Sai, tau kole ki he Ifi ke ne kātaki ʻo ʻomai haʻatau fasi. Mālō. Kau ngaahi kau hiva, mou kātaki mai ki homou ngaahi nofoʻanga, ʻo vave pē hū mai ʻetau kau ʻa e sea ki heʻetau polokalama. Toki mio ai pē. Thank Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e makapuna ʻa houʻeiki, kau maʻa tauhi fonua. Tapu tangataʻeiki faifekau mālōlō ʻo e siasi, pea mo haʻa lotu. Tapu ki he Sea ʻEiki ʻoku ne meʻa. Ka sola mo e vūlangi ʻoku tau kau fakataha ʻi he pangai ʻo e lotu ʻi he houa ni. Ka talangata ʻiate kita ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, pea puipui ange hē pea mo houʻeiki. Kātaki ke motuʻa tuʻa ni ke puka e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu ʻa e talitali lelei, ʻa e talitali loto māfana ki he Laumālie ʻo hono kotoa pē ʻoku tau kau ʻi he ngalu tuku he houa ni. Fakatauange pē muʻa ʻe hifo e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻo kau fakataha mo kitautolu ʻi he feohi fiefia ʻoku tau fai, ʻi he fakalāngilangi pea mo e fakahikihiki ʻEiki ʻoku tau fai he houa ni, ʻe lāngilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻEiki. Talitali lelei eni ki he kau ʻaʻahi ʻoku nau huluni hotau haohaoanga. Tangataʻeiki faifekau pea mei ʻAositelēlia kae ʻumaʻā hono fāmili. Pea mo e ngaahi fofonga foʻou ʻikai ke u laveʻi atu. Fie puke e faingamālie ko eni ke u talitali lelei fakalūkufua kimoutolu ki ngalu tuku he houa ni. Fakatauange pē muʻa te ke ongoʻi ʻapi ʻi he feohi ʻoku tau fai. ʻOua muʻa naʻa ke toe lau eni ko ha ʻapi kehe. Lau pē ʻa ngalu tuku ni ko ho ʻapi ʻi he feohi te tau fai he houa ni. Pea ko e lotu ia mo e fakaʻamu ʻi he ngaahi hiva fakafetaʻi te tau fakahoko, tuku pē muʻa ke tau tala pē e lāngilangi ʻo e ʻEiki ʻi he fakafiefia pea mo e hikihiki ʻEiki ʻoku tau fai he houa ni. Tuku muʻa ke fakamataʻia ke tau hiva fakafetaʻi he houa ni, 308 e himi. Te u sipela atu pē kupu ʻuluaki, pea mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau kau fakataha ʻi he hiva. 308 e himi, ʻoku mau fakataha ni ke fai ʻemau lotu, Laumālie fakamaama ʻa homau loto kovi. ʻOku mau hapai hake ni ʻemau ngeʻesi ipu, ʻEiki ke ke fakafonu ʻi hoʻo faitotonu. Maʻu ia, ʻoatu e fakaafe ke mou meʻa hake ki ʻolunga, ke tau kau fakataha he hiva. Mou meʻa hifo ki lalo. ʻOtua Māfimafi, ko e Tuʻi ʻo langi pea mo māmani. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, pea mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku ke ʻafio pea mei ho taloni, ko e taukakapa fau. Ko kimautolu eni ko hoʻo fānau, ka ko e fānau fakatupu houhau ki hoʻo ʻAfio. ʻE Tamai Māfimafi, ʻoku mau ua lolo ʻi Saione ʻi he houa ko eni, ke mau fakataufolofola ʻi he fakafetaʻi he pongipongi ko eni. Ko hai ʻe taʻefiefia ʻa e fakatūʻuta moʻui ʻa Ngalutuku ʻi Palataisi ʻi he 12 e māhina ʻo e 2024, ko hai ʻe taʻefiefia? ʻEiki, naʻe fai e tōtau ʻa e siʻi faʻahinga, ka ʻi he pongipongi ni, ʻoku mau kau fakataha pea mo e tahi Kāleli ko Sīsū pē. ʻE Tamai Māfimafi, mau fakamālō he fakalelei ʻoku fai ki he tangataʻeiki faifekau ʻoku ne ʻi fonua lahi, ka ʻoku siʻi hao pē pea mo malu mo hono fāmili. Tangataʻeiki ʻeletā, kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga ʻo e siasi, kae ʻumaʻā ho siasi he houa ko eni, ʻemau hiki e fakafetaʻi pea mo e fakamālōʻia ʻa e talu pē mei he ʻuluaki e māhina ʻo aʻu mai ai ki he Sāpate fakaʻosi ʻo e 2024. ʻOku mau ʻoatu ai e fakafetaʻi mo fakafoki e lāngilangi mo e ngeia kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. ʻIo ʻEiki, ʻoku ke tāpuni ʻa fonualoto, ka ʻoku ke hanga ʻo fakaava Saione ʻi he houa ko eni, ke mau haʻu ai ʻo fai ai ʻemau fakafetaʻi pea mo fakamālō. ʻOtua, ʻi he pongipongi ni ʻoku fai ai e fokotuʻutuʻu ʻa e polokalama hiva e pongipongi ko eni, ʻi he Sāpate fakaʻosi, ke fai ai ʻemau fakahikihiki ki hoʻo ʻAfio. ʻI ai e ngaahi kau hiva kuo nau teuteu, ʻEiki, ke fai ai pē hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻAfiona, he ʻoku mau ʻilo, ʻEiki, ko e hiva pē ʻi he ʻapi nāunauʻia kuo ke hanga teuteu ʻoku ke talaʻofa ki ai. Tāpuekina muʻa e potungāue ko eni ʻoku nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu e polokalama, ʻikai ke ngata ai ka ko e kau hiva kuo teuteu ke fai e fakahikihiki e pongipongi ko eni, kae ʻumaʻā e kau lea e pongipongi ko eni. ʻEiki Laumālie, hifo mai, nofoʻia, pea ke fakanofonofo ʻa kimautolu, pea tuku muʻa, ʻEiki, ke fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki he pongipongi ni ʻi he ngaahi hiva kotoa pē. Tāpuekina ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai he ope, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu e kau ʻaʻahi he pongipongi ko eni, tuku mai muʻa haʻanau tāpuaki. Fakangalo siʻi Touola kae ʻumaʻā kinautolu he mohenga e mamahi. ʻEiki, fakamolemole ke ke ʻoatu e nonga pea mo e fiemālie kiate kinautolu. ʻIo, ko honau loto ia ke nau ʻi ʻuki ʻi Saione. Fakamolemole ka ke fakamoʻui ʻa kinautolu. Tokoni mai ā he pongipongi ni pea ke fakakakato ʻa kimautolu ʻi he tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, pea ke fakamolemoleʻi siʻemau tōnounou kotoa pē, ʻi he huafa pē taha ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi pea mau fakamālō ko e taulama hā ʻoku fai mei heʻemau moʻui ʻo mau aʻusia mai e pongipongi fakakoloa ko eni. Pongipongi ni ʻoku mau ʻapai hake ʻa e meʻaʻofa kuo foaki ʻe he kāingalotu koeʻuhi ko e ngāue. Hangē muʻa faitāpuekina e nima kotoa pē naʻa ne fai ʻa e feilaulau ʻo e pongipongi ni. Pehē kia kinautolu naʻa nau foaki pē honau loto koeʻuhi ko hoʻo ngāue. Faitāpuekina ʻa kimautolu pea ke fakamolemole ʻemau tōnounou kotoa pē. Mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole pē ke u fakamalumalu atu e ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki. Taumuʻa mo e motuʻa ni ke u fakakakato e fatongia kuo kouna moʻoku he pongipongi ni. Tau fakafetaʻi pē pea tau fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko e tauhi, tataki, kuo fai mo hotau ngaahi fāmili, ʻo tau aʻusia mai e ʻaho fakakoloa ko eni. ʻI he pongipongi ni, tau kau fakataha he polokalama hiva fakafetaʻi, ko e fakamālō Ngalutuku ʻi Palataisi ʻi he 2024. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau fiefia kotoa pē, ko e malava ke tau kau fakataha he Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Pea pehē ki he ngaahi kau hiva, kuo nau mateuteu ke nau ʻomi ʻa e pōpoaki hiva fakalaumālie ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou tui ʻe hoko ko e tāpuaki kiate kitautolu kotoa pē ʻoku tau ʻi Saione ʻi he pongipongi ni. Ko ʻetau polokalama ki he pongipongi ni, ʻoku anga peheni ia. Ka hili pē ʻeku fakahohaʻa, tau kamata leva mei he hiva ʻuluaki. ʻA ia ko e hiva ʻuluaki, ko e hiva ia mei he City Choir. Hiva hono ua, ko e hiva ia ʻa e Women's Ministry, ka hoko mai leva e lea ʻuluaki ko Lusitania Teutau. Hili e lea ʻuluaki, tau hoko mai ki he hiva hono tolu, ko e hiva ia ʻa e Mangere Youth. Hoko mai e hiva hono fā, ko e hiva ia ʻa e Manukau Youth. Hoko mai leva ʻetau lea fika ua, ko Tupou Katoa. Hoko mai ki he hili e lea hono ua, ke tau hoko atu ki he lea fika nima, ki he hiva fika nima, ko e hiva ia ʻa e Koinonia. Hoko mai ki he hiva fika ono, ko e hiva ia ʻa e Mount Wellington Choir. Pea hoko mai leva e lea fika tolu, fakafofonga mai ia ʻe Neitane Afu. Pea hili e lea fika tolu, ʻe hoko mai e hiva fakaʻosi, ko e hiva fika fitu ia, ko e fakafofonga mai he ifi ʻa Penrose Brass Band. Te u toki fai atu leva hono fakamāʻopoʻopo, pea tau toki fakakakato e polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ka kimuʻa ke kamata ʻetau polokalama, ʻoku ou fakaafeʻi heni e kau hiva ʻuluaki, kau hiva ʻa e City, ko honau taimi eni. Mālō. Mou kātaki mai kau fefine. Testing, testing. Fakamālō he hiva fakaʻofoʻofa ko ia. Mou toe ʻēmeni mai, siasi. God is good. All the time. Soane. God is good. All the time, Soane. Amen. Fakatapu ki he ʻafio ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Pea tapu atu ki he ngaahi tuʻunga kotoa ʻoku fakatapua, kae ʻatā ke fakamonū ʻa hoku koloa, ke fai ʻa e vahevahe ko e fā kuo tongia moʻoku. ʻI he Sāpate mahuʻinga ko eni, ka ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu 2024. Sea, ko e ʻaho ni ia, ko e fakafetaʻi pē pea mo e fakamālō ʻa e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua kuo ne fai maʻa kitautolu, kae tautautefito ki he ngaahi faʻē ngalu tuku ʻi Palataisi, pea pehē ki he kau ʻaʻahi ʻoku tau ʻahia, nau ʻahia mai ʻa Saione ʻi he pongipongi ko eni. I'd like to extend a warm welcome to our non-Tongan speakers this morning. Welcome to Concluded in Paradise. I hope you will enjoy our praise and worship service this morning. Mālō. Sea, ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole atu. Kapau ʻe ʻi ai ha lea ʻe ʻikai tuha mo taau, pea mo hoʻo fanongo, pea mo hoʻo vakai, pea pehē ki he kāingalotu kae ʻumaʻā e kau ʻaʻahi ki he siasi ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Kaveinga lea ʻo e pongipongi ko eni ʻoku pehē: Tau hiva kia Sihova ʻo fakamālōʻia ʻa hono huafa. Tau hiva kia Sihova ʻo fakamālōʻia ʻa hono huafa. ʻOku huluhulu eni pea mei he tohi ko ia ʻa Saame, vahe 98, pea mo e veesi 1. Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou. He kuo ne fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. Kuo ne ikuna ʻaki hono nima toʻomataʻu, pea mo hono nima māʻoniʻoni. The English version, it says, Psalm 98, verse 1, "Oh, sing to the Lord a new song, for he has done marvelous things. His right hand and his holy arm have worked salvation for him." It means let's praise God for the marvelous things that he has done for us. And the salvation comes from what God has done, not from what people have done. ʻE foki ʻeku manatu, Sea, ki he 1980 tupu. Naʻa ku ʻi he potungāue ʻo e kau talavou. Ko e meʻa ko e hiva naʻe akoʻi ia ʻi he 1980 tupu. Kau ai e faifekau ʻaʻahi mai mei ʻAositelēlia, Sea, ʻoku ne ʻi heni pea mo hono hoa, faifekau Lomani, kae ʻumaʻā Selai, naʻa na toki ō atu pē ki ʻAositelēlia. Ka ko e hiva naʻa mau fakahoko ʻi he taimi ko ē, naʻa mau teuteu e ngaahi hiva, naʻa mau fononga ki Uelingatoni, ki he ngaahi feituʻu kehekehe, fakahoko e ngaahi hiva ʻi he potungāue talavou. Kau ai e tokolahi heni, naʻa nau kau he hiva ko eni. Mau fononga ki Uelingatoni ʻo fakahoko fatongia. Fononga e kau talavou ia he pasi, fononga pē au pea mo e kau vaivai. Naʻa mau heka mavahe pē mautolu ke tokangaʻi e kau tōlekeleka. Ka ko e hiva naʻa mau fakahoko, Sea, ʻa eni ʻoku tau mātā he ʻaho ni, naʻe tokoni lahi ia ki hono langa ʻo e fale ʻo Sihova. Ko e ʻuhinga he naʻa mau ʻiloʻi ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fiemālie ai ʻetau fānau, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe fiemālie ai ʻetau ngaahi fanga mokopuna ke nau lotu tauʻatāina. Hā ia he ʻaho ni, ko e hiva ia mo e fakafetaʻi he taimi ko ia, pea mo e vīsone ʻa e kau faifekau mo e kau taki siasi he taimi ko ia. Ko ʻeku tuʻu atu ko eni ko e hiva ia ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻoku ou manako au ai. Ko e taimi ʻoku ou fai ai ʻa e hiva ko ē ʻa e siasi, ʻoku ou haʻu foki hoku hoa ko e ʻuhinga ʻoku ou haʻu he fai hiva. Pea ʻoku ou feinga mālohi ke u aʻu mai ki he hiva, ke u maʻu mai pē kimuʻa meimei tuku ia ko e hiva. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ou fiefia, ka ko e hiva ʻoku ou fanongo he lea ʻo e hiva mo hono ʻuhinga, ko e meʻa ia ʻoku ou manako ai. Ka ko e ʻaho ni ia, ko e fakamālō pē pea mo e fakafetaʻi, fakafofongaʻi atu e Potungāue ʻo e Kakai Fefine ʻo Ngalutuku ʻi Palataisi. ʻA e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua, tau tūʻuta moʻui ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu 2024. Ko hai naʻa ne ʻiloʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu te tau aʻusia ʻa e ʻaho ko eni. Ko e hiva ko ē naʻa tau fanongo ki ai, e hiva ko ia ʻa e Siti. Ko e hiva fakamālō pē pea mo e hiva tuku kolōlia mo e hiva hōsana ki hono huafa ʻi heʻene tauhi ʻofa. Ko e hiva ia ko e faʻu ia ʻe he tangataʻeiki pē ia ʻo e fai hiva ʻaʻahi ʻa kimautolu, Andrew Baker, ko ʻene tangataʻeiki ko Frank Baker mei Kapetā. Ko ʻene faʻu pē ia pea ʻoku mau lau ko e tāpuaki he mau kau fakataha ʻi hono hivaʻi. Mo vahevahe mai e talēniti ke mau kau ai. Pehē foki ki he hiva naʻa tau toki fanongo ai, ko e hiva ia ʻa e Women's Ministry. Pea ko e hiva faka-Tonga ia ʻo e Long Time Ago in Bethlehem. Ko e hiva ia ʻa e Potungāue ni, ko e liliu faka-Tonga naʻa tau fanongo ki ai te u lau atu. Fuoloa ʻi Pētelihema, tala he folofola, ʻaloʻi mai ha tama, Sīsū ʻa hono huafa. Ko e liliu eni ia ʻo e taha pē e ngaahi faʻē ʻo e siasi, ʻa Lavina Nakao, kuo ne mamaʻo atu. ʻO mau kau fakataha ʻi hono hiva he pongipongi ko eni. Neongo ʻoku ʻikai ke tau celebrate e Kilisimasi, ka ʻoku tau ʻiloʻi fakapapauʻi naʻe ʻaloʻi ʻa e Tuʻi, ko hono huafa ko Sīsū, ka ko hotau ʻEiki Huhuʻi ia ʻi he māmani. Pea ʻoku taau ke tau fakamālōʻia ʻa hono huafa, ʻuhinga ia ʻetau tūʻuta moʻui ʻi he Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu fakakoloa ko eni. Talamonū atu Sea, pehē ki he taha kotoa, fakatauange ke mou maʻu ha taʻu foʻou monūʻia, pea pehē foki ki he ngaahi fatongia ʻoku hanga mai ʻi he 2025. Toe ʻofa atu. Test, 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 test. Testing, testing, testing. Testing. Kapau kuo maumauʻi hoʻo moʻui ʻi he lusa ʻo māmani, haʻu pē kia Sīsū. Te ne fakafoʻou ʻa hoʻo ʻamanaki, ka kuo situʻa kotoa hoʻo ngaahi nima. Ongoʻi liʻekina, haʻu pē kia Sīsū. Ko e kaumeʻa ʻi he faingataʻa, kuo ke ʻilo pē te ne tali koe ke ke haʻu. Pea te ne tali koe ʻo tatau ai pē ke ke haʻu. Haʻu pē kia Sīsū. Haʻu kia Sīsū. He te ne fakamolemoleʻi koe. ʻOua te ke toloi pe toe tatali, haʻu ki ho ʻOtua ʻoku ne tatali. Ke ne fua ʻa hoʻo mafasia, ko hoʻo kavenga mamafa te ne toʻo ʻo fua, ʻo hili ki hono uma. Haʻu pē kia Sīsū. Ko e kaumeʻa ke tau kau fakataha. Kuo ke ʻilo pē te ne tali koe ke ke haʻu. He te ne tali koe ʻo tatau ai pē. kia Sīsū, he te ne fakamolemoleʻi koe. Mālō hoʻomou lelei siasi mo e fāmili. Fakaʻofoʻofa hoʻomou ʻasi mai. Ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e taʻu ko eni. Fakaafeʻi atu mālō mo e heni mo e kau ʻaʻahi kotoa pē, tau fakataha ʻi malumalu e fale. Ko e pongipongi ko eni, ko e pongipongi fakafetaʻi, ko e pongipongi fakamālō. Naʻe tā ange ʻa e tokotaha talanga kiate au, ke u haʻu muʻa ʻo fai e kiʻi lea. Pea u pehē mai, ko e hā e lea ko ia? Talamai ʻe ia, ko e lea fakafetaʻi pē mo e fakamālō. Ka miniti pē ʻe 5 ʻoku sai pē. He koeʻuhi he naʻe ʻi ai e fatongia naʻe ʻomai kiate au. Pea u talaange au, ʻikai ke u faʻa lava ʻo kaka ki ʻolunga ʻo tuʻu fuoloa ai. Pea talamai ʻe he tokotaha ko ē ʻoku sai pē. Pea ʻoku ou saiʻia pē, mau mai pē ʻo tuʻu pē heni. Fakamālō pea fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua ʻi he tauhi ʻofa kuo fai kiate kitautolu, pea fakatūʻuta lelei ʻetau moʻui ʻi he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ia he taumaiā naʻe faingofua e hala fononga, tokatāmaki, faingataʻa. Ka ko hono fakatūʻuta kitautolu he pongipongi ko eni, ko e koloa ka ko ha koloa. He taumaiā ʻoku te nofonofo, pea te toe, ko e taimi niʻihi ʻa hamumu kita he meʻa kotoa, ka ʻikai ngalo ia kita ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha filifilimānako. Ko e pongipongi ko eni, ko e pongipongi fakafetaʻi. ʻIkai foki ke ʻi ai ha kaveinga. Ka ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou toʻotoʻo mai, kuo ke mateuteu, kuo ke mateuteu, kuo fakamāʻopoʻopo ho fāmili, ke kamata, ke tau laka ki he 25. Te ke kei nofo pē ʻi he 24, mo e ngaahi meʻa ko ia, tonu ke vetevete atu, tukutuku atu ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Kapau naʻa ke faʻa talitali kehe mai ʻa e tuʻutuʻuni, tuku atu ia. Kapau naʻa ke haʻu pē koe mo hoʻo lau lēsoni lauloto ʻo lau pē he laʻitohi, tuku atu mo ia. Haʻu ʻo lau ko e veesi lauloto. Ke ke lau, pea ke ongoʻi ʻoku ʻi ho loto ʻa e meʻa ka liʻaki atu ia mo e 24. Ko e ngaahi meʻa ia ko ē ʻoku totonu ke tau hanga tukuange, tukutuku atu. Ka tau feingaʻi hota, kuo fakamāʻopoʻopo ho kiʻi fāmili, teuteu ki he laka, kuo ke mateuteu, pe ʻoku ke kei teuteu pē koe ʻo hangē ko e kau taumātaʻu. ʻO pē mo e ika mo e meʻa pea tuku muʻa hoʻomou faʻa hulu mai, he ʻoku ʻikai ke mou maʻu tufa mai. Ko e ʻatu kai, hulu mai ʻe Sione Moa, hala ʻatā, ko e siʻi kau vaivai eni ʻoku nau siʻi sio atu. Hala ʻatā ke ʻomai hake fai mai ha ʻofa. Ka ʻoku sai pē ia, he tauhi pē kau vaivai ia ʻe he tokotaha ko ē. Mau fononga pē mo e tokotaha ko ia. Ka ko ʻeku fakamanatu atu pē, ʻoua toe ō hulu mai e ika. Ka ko e meʻa. ʻE kāingalotu, ko ʻetau fononga, ʻoku hangē ko ē ko e tuku folau ʻa e vaka. Kuo pau ke ʻi ai e kāpasa, kuo pau kuo ʻi ai e ʻeikivaka, kuo ʻi ai e kau pāsese ke fakaheka. Pea tuku atu, mou ʻilo lelei pē ʻe faʻahinga ko ē naʻa ku haʻu mei tahi, kuo fakapau ke fakamāʻopoʻopo e meʻa kotoa pē, ka tuku folau e vaka. Ko e hā hoʻo meʻa ʻe fakaheka ke tali ʻaki e 25? Te ke kei fakaheka pē 24, ke ke ʻalu ʻo felekakao ai mo ʻefihia ai. Tuku atu, tuku atu, tuku atu e ʻū meʻa ko ia ia. Kae fakafoʻou ʻetau moʻui, he ko e taʻu foʻou. Foʻou e meʻa kotoa. Foʻou hoʻo sio, foʻou hoʻo laka, foʻou hoʻo talanoa, ka ke mataʻofa, he ko e meʻa ia ʻoku muʻomuʻa ʻiate kitautolu, ke tau ʻofa. Pea tau fetokoniʻaki, pea tau koeʻuhi anga ʻetau nofo. Ka ʻoua ʻe ʻi ai e taimi niʻihi ai, laka hake pē tokotaha ia, fakamāhuahu ia. Ko e hā e meʻa ʻoku ke hoko kia koe? ʻOku ʻikai te ke fakalea. Fakalea mai ki he kau ʻaʻahi ʻoku ō mai. Ko e meʻa ia. He ʻoku haʻu e kiʻi finemotuʻa ia ʻaʻaku hē. ʻOku hangē ia ko ē ʻoku ʻikai ke maheni mo ha taha. Mou fakalea, he ko e ō mai kae feingaʻi ke nau hū mai ki he loto ʻā. Ka ʻoua toe ʻai ia ke toe tuli atu ia. Kuo ke fakamāʻopoʻopo ho fāmili, teuteu ke heka, ke folau. He ko e folau, ʻikai ke tau ʻilo ange ʻe tautolu. He ʻoku ʻi ai e ngaahi peau tā, peau tupukoso. Haʻu he folau vaka. Ko ʻene tau mai pē ko ia, te ke ʻoiauē Sīsū, ko hai, ko hai ʻe heka ho vaka. Fakaheka, lotu mo e folofola, ko ia pē ho tahaoʻanga. Fakaheka e meʻa kotoa, ke te ʻalu mo ia, ʻo tali ʻaki e 25. He ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe pe ko e hā e meʻa ʻe hoko mai he ʻaho ni mo ʻapongipongi. Toe pē foʻi ʻaho ʻe tolu pea tau māvae. Tau laka leva ki he 25, ko e hā hoʻo meʻa ʻe tali ʻaki? Te ke tali ʻaki e ʻita, te ke tali ʻaki e ngaahi meʻa kehekehe. Tafi ho loto ke maʻa, ka ke tauhi ʻa Kalaisi, kae ʻataʻatā ho loto ke ke tali ʻa e ngaahi meʻa. He kuo pau pē ke ʻi ai ʻa e peau tā ia ʻoku talitali mai he 25. ʻIkai te ke misi koe ki ha meʻa ʻe taha. Kapau he ʻikai te ke nofo ki he ʻEiki he taimi kotoa pē, mili fakaheka. Fakaheka heʻene kei taimi. Tali e ngaahi ouau mo e ngaahi kinohaʻa ʻo e māmani ko eni, ka tau maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu e nonga, ʻOtua pē taha. Hangē pē ko au, ʻoku ou nofo pē au, fiemālie pē au. Ko e hā pē meʻa ʻoku mai, fiemālie pē. Tali pē ʻa Kalaisi he taimi kotoa pē. Ko ia, kāingalotu, ko e anga ia kiʻi poupou, ʻofa ke tāpuakiʻi kitautolu he ʻOtua he ngaahi ʻaho, mo e fakaʻofoʻofa e ngaahi hiva mālie, fakamāfana kiate kitautolu, tuʻa ʻo ʻEiki ʻofa atu. Mālō. Nā mai kau tō. Lōloa ange taimi fakatonutonu ko e taʻu tuʻo e taimi hiva. Pata mai he hoa. ʻOsi taimi ʻoku ne ke toe ʻalu koe ke lotu mo e fakahela. Ko talange kātaki pē, ʻikai pē ke fuoloa. ʻOku ne talamai te ke mate koe, ʻo ʻikai. Te u toe mate au kae liʻaki koe. Ko u kole pē ke u fakamalumalu atu pē he tala fakatapu kuo ʻosi hono tala ʻe Sea kae ʻumaʻā foki e ongo fefine ko eni ʻoku kaungā lea ko eni he ʻaho ni. Kae ʻatā kiate au ke u fakafofonga atu e vāhenga lotu ʻo Mount Wellington, pea mo talangofua pē foki ki he tuʻutuʻuni ʻa e kau taki. Ko e taimi ʻoku faʻa tala mai ko e ke pahaki ʻi lea. ʻOku faingofua foki hono tala mai ʻona ia ko e ke fai lea ka ko mautolu ko eni kau lea, ʻoku mau fiu he fakakaukauʻi pe ko e hā koā faʻahinga lea ʻe feʻunga mo e anga ko ē hoʻomou fakakaukau. He ko hoʻomou nofo mai ko ena ʻoku mou fakakaukau mai ko e hā nai e meʻa te tau maʻu mei he kau lea ko eni. Ka neongo ia ʻoku ou fakamālō kia Lusi mo Tupou, mālō ʻaupito e kamata mai ʻemau lea ko ē ki he ʻaho ni. Ka hangē pē ko ʻeku mou meaʻi, naʻa ku ʻalu foki mo e fāmili ʻo ngāue fakalotu he taʻu ʻe 14. Ko e taʻu ʻe 14 ko ia, taʻu ʻe 10 ai naʻa mau ʻi Haʻapai. Ko e taʻu ʻe 10 ko ia, mahalo ko e fakafuofua, ko e taʻu ia ʻe nima he taʻu ʻe 10 ko ia, naʻa ku fāngota ʻataʻatā pē au ia ʻi Haʻapai he taimi ko ia. ʻA ia naʻa ku fāngota he taʻu ʻe nima, pea u ngāue, pea u ʻalu ki ʻuta he taʻu ʻe tolu, pea u ngāue fakalotu he taʻu ʻe nima. Mou tānaki pē he ʻalu pē ia foki pē ki lalo. Pea ko e te nofo ko ē ʻi Haʻapai, ko e taimi lahi ʻoku te ngāue ke ʻalu ko ē he vaka, ē? Hangē pē ko au, ko ʻUilou naʻe pē homa kiʻi vaka. ʻOku te ʻalu ai, ʻalu Faleloa, ʻoku te ʻalu ai ki Pangai, ē? Pea ko e te lele ko ē he tahi, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe ua ʻoku te fakakaukau ki ai, pea ʻoku te sio ki ai. ʻUluaki ʻoku te sio ko ē ki he tahi, pea taimi ni ʻoku te sio ki he lele pē ko ē ʻa e pele he tafaʻaki, ē? Lele pē kita ka lele pē pele, pe ko e pē toe ʻi ai ha ika kehe ia ʻoku toe ʻasi pē he lolotonga ko ē ʻo e lele tahi. ʻI ʻolunga, ko e meʻa pē ʻoku te fakatokangaʻi he ʻatā, ko e puna ko ē ʻa Manupuna. Pea ko e puna ko ē ʻa Manupuna ko ē he ʻatā, ʻoku maheni ange e kau tangata ʻa ē ʻoku nau folau vaka, ʻa ē ʻoku nau lahi nofo pē ʻi ʻōseni, ʻi he konga lahi ko ē ʻenau moʻui. Koeʻuhi he ko ʻenau nofo ko ē ʻi tahi ko ia, ʻoku, ko e meʻa tatau pē. Ko e taimi ʻoku folau ai honau ngaahi vaka, tatau pē pe ko e ʻalu ki fē. Ko e meʻa pē ʻe ua ʻoku nau folau mo ia, ko e ika ʻi tahi, pea mo e manupuna ʻi he ʻatā. Pea ʻoku hanga leva he kau tangata maheni mo taukei ko eni he folau vaka ʻo toʻo mai e foʻi lea ko eni ʻoku pehē. ʻEnau sio ko ē ki he anga ko ē natula e moʻui ʻa manupuna, pea ʻoku nau toʻo mai leva e foʻi lea ko eni ʻoku pehē. Ko e moʻui ko ē ʻa manupuna, ko hono kafu ko e peau ko ē ʻo ʻōseni, pea ko hono inu ko e fisi ko ē ʻo e naua. Pea ʻoku mahino leva kia tautolu, ko e moʻui ko ē ʻa manupuna, ko e moʻui ʻoku faingataʻa. He ko e ʻuhinga ʻe ua ʻoku ʻi tahi ai e manupuna. ʻUluaki, ko ʻene ʻi tahi, ko e kumi ha meʻakai ke moʻui ai ia, pe moʻui ai hono fāmili. Ko e ua, ko ʻene kumi fonua. Kumi fonua foʻou, ke hiki mei ha fonua ki ha fonua, pe ko ha feituʻu. Pea ko e moʻui ko ē ʻa manupuna, ʻoku ʻikai ke toe kehe ia mo e moʻui ko ē ʻa e kau Kalisitiane. Ko e moʻui ko ē ʻa e kau Kalisitiane, ko e moʻui ʻoku faingataʻa. He neongo ʻetau nofo ʻi ʻuta, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi peau ʻo ʻetau fononga, ʻoku tau kafu ia he taimi lahi. Pea tau inu hono kona ʻo e fonongaʻanga ko eni ʻoku tau fononga ai, ʻo tatau tofu pē pe ʻoku ke loto ki ai pe ʻikai. He ko ʻene moʻui ʻa e manupuna ʻoku pehē ni. ʻOku ʻikai fakamanupuna ia ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻi māmani. ʻOku nau puna nautolu ʻosi e māhina ʻe taha, ʻoku nau kei puna pē nautolu ʻi tahi. Puna he ʻaho, puna he poʻuli. Pea ko e taimi ʻoku nau puna he poʻuli ko ē ka ʻoku tō e ngaahi haʻahaʻa ko ē natula ʻa e afā mo e matangi. Pea ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he fakamanupuna ia ʻo fakatokangaʻi ʻenau puna ko ē poʻuli, kae toki ʻohovale pē ia ʻi he lōmekina kinautolu ʻe he ngaahi peau ʻo e ʻōseni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamanupuna ʻe niʻihi, ʻenau lōmekina ko ia, ʻoku nau toe tautaha pē ʻo ʻalu. Pea ʻe niʻihi ai, ʻoku nau melemo ai pē nautolu ʻo mole ʻenau moʻui. ʻI he poʻuli ia, pea taimi ʻoku nau puna ai he ʻaho, ko e ʻaho foki ia ʻoku vela mo ʻaʻahu ko ē laʻā e ʻaho, pea ʻoku nau fieinua. Pea foki ʻa e afā ia he ʻōseni. Pea ko e taimi ko ē ʻoku fepaki ai ko ē ʻa e peau, pea puhi ko ē havili ʻa e kiʻi koa ko ē ʻi ʻolunga he peau, ʻo ʻalu ki ʻolunga, ko e meʻa ʻoku ui ko ē ko e fisiʻenaua. ʻOku hanga leva ʻe he manupuna ia ʻo tuliʻi e fisiʻenaua, ʻo ne hanga ʻo inu mei ai. ʻOku ʻikai ke melie ia, ʻoku kona pē ia. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai haʻane fili ʻaʻana. He ko e māhina ʻe taha ko eni ʻene puna na, ʻikai ke ʻi ai ha vai ia. Ko e meʻa pē hoko, ko ʻene hanga ʻo misi mai e fisiʻenaua, ke hangē ko e fakatapu, ke fakahauhau ʻaki ʻa hono monga, koeʻuhi kae lava ke hoko atu ʻene folau. ʻE ngalutuku ʻi Palataisi. ʻOku ʻikai ke toe kehe ʻetau fononga mo e fononga ko ē ʻa e manupuna. Pea ko ʻetau nofo ko eni, taimi lahi hangē ʻoku ngali fiemālie pē hotau fofonga mo ʻetau nofo. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku faʻa lōmekina ʻetau moʻui ʻe he ngaahi peau tā, lave ki ai ʻa Lusi ʻanenai, ko e peau tā, peau taʻane ko ē ʻo e fonongaʻanga. Pea ko ʻetau meleuku ko ia, monūʻia ha taha ʻe toe tautaha ʻo moʻui. Ka ʻoku ʻi ai e tokolahi, ʻikai ke nau toe lava. Ko ʻene melemo pē ko ia, mole pē ʻenau moʻui. Ka ko e taimi ʻoku tau fononga ai ko ē ʻi he ʻaho, ʻosi ʻiloʻi pē. Taimi lahi hoʻo fie moʻui, ʻoku ke feinga pē ha meʻa ke ke lave pē ki ai ka ke moʻui. Pea neongo ʻene kona ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia he māmani ko eni, ka ʻikai ke toe ʻi ai haʻatau fili ʻatautolu. He ko e moʻui ʻa e manupuna, ʻoku ne kafu e peau ʻo e ʻōseni he poʻuli, ka ne inu e fisiʻenaua ʻi he ʻaho. Pea ʻoku pehē tofu pē ʻa e anga ʻetau moʻui. Ka mou ʻiloʻi ko e hā, houʻeiki mo hotau kāinga. Ko e meʻa ko ē ʻoku mālie ʻaki, pe ko hotau faingamālie ko ē ʻatautolu, faʻahinga ʻo e tangata. He neongo ʻetau melemo he ngaahi peau ʻo e fonongaʻanga, pea tau inu he fisiʻenaua ʻo ʻetau fononga ko eni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e vaka ia ʻoku folau hotau tafaʻaki. Ka ko e kapiteni e vaka ko ia, ko Sīsū Kalaisi. Taʻu 1975, naʻa mau folau ki Haʻapai ʻi he vao mapa. ʻOku toki folau eni ki Haʻapai ʻi ha vaka siʻisiʻi. Ko ʻemau ʻalu ko eni ko e kau ʻapitanga naʻa mau ʻalu ki he ʻapitanga naʻe fai ʻi Fatoto he taʻu ko ia. Mau tuku atu ko ē mei uafu, naʻe sai pē tahi ia. Ka ko e folau foki poʻuli. Mau tō atu ki he loto atu pea hangē kiate au kuo ofongi mai e taha ʻeku fanongo ki he tama naʻe tuʻu ʻi tuʻa, ʻoku ne ofongi mai ʻeku ʻasi ʻa Nomuka. Ko ʻene ʻasi mai ʻa Nomuka, mo e kamata ke tō mo hopo ʻa e vaka. Aʻu ia ki he taimi, hake pē peau ia mei he faʻahi ko ē, ʻo ʻalu ki he faʻahi ko ē. Kau sio ki he kau kauvaka, ʻenau feinga ke tāpuni malu ʻa e funga ʻana, telia naʻa tahi ʻalu ki ai. Feinga leva e kau pāsese ke heka ki ʻolunga ki he funga tāpuni, Taʻihake pē foki e tahi ia. Fai atu pē ko ʻemau kātaki atu pē, ko e ʻosi pē kātaki ʻa e tama, tō hifo ki lalo. Tokoto atu pē, faʻahinga feituʻu pē. Fai pē mau ʻosi kātoa. Pea u tokoto e foʻi tuliki ʻe taha, pea u sio mai, ko ʻeku toki fakatokangaʻi ia. Ko e tokotaha pē ia ʻoku tuʻu. Pea u fakatokangaʻi e tuʻu e masiʻi ko eni, tā ko ē naʻe tuʻu pē ia ʻi ai ʻi heʻemau mavahe mei uafu. Ka ʻikai ke u fakatokangaʻi foki, koeʻuhi ko e lahi e tuʻu holo. Ko ʻemau toki ʻosi ko ē tākoto ki lalo, pea ʻilonga leva tuʻu e tama. ʻOku piki pē hono nima ʻe taha ki ʻolunga, ka ko hono nima ʻe taha ʻoku ʻi he fuʻu fohe ʻo e vaka. ʻI muʻa ai ʻoku ʻi ai pē kiʻi maʻamatangi ko ʻene ʻātunga pē e maʻamatangi, sēlue ko ʻene ngāue tahi. Ka u fakatokangaʻi e fuʻu pou ʻi muʻa ʻi ai, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tautau. Naʻa ku pehē au ia ko e meʻa ko e uahi. He ʻoku sio ki he ui mo e meʻa, pea u pehē pē au ko e uahi. ʻOku ou tokoto ʻo sio hake ki he tuʻu. ʻA e ʻikai ke toe mavahe hono nima mei he fohe, mo e ʻikai ke toe mavahe hono mata mei he kāpasa. Ka neongo e hake ʻa e tahi, tuʻu maʻu pē tangata. Pea u toki pehē, tā ko e tangata ni, ko e kapiteni ia ʻo e vaka ko ē naʻa mau folau ai. Maʻa ke hengihengi kuo mau aʻu ki Hafeo. Pea u toki sio leva ki he tangata ʻoku ne mavahe mei he fohe, kae haʻu e kiʻi tamasiʻi ke ʻo fakaaʻu mautolu ki Pangai. Ngalutuku ʻi Palataisi. ʻI heʻetau fononga mai he taʻu ko eni, mei he kamataʻanga, ʻikai ke tau fakatokangaʻi ko e lahi ʻetau tokanga mo havevē he ngaahi meʻa ʻo māmani. Talu e tuʻu ʻa Sīsū mei he ʻaho 1 ʻo Sānuali, ʻoku ne kei tuʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Lau ʻaho pē, ka tau ikuna ʻa e taʻu ko eni. Ke tau toki aʻu ki he ngataʻanga, pea ne toki mālōlō, ko tau hake ki ʻuta. Tau fakafetaʻi mo fakamālō ki he ʻOtua. Hangē pē ko ē naʻe lave ki ai e ongo fefine. Neongo pē tau lau he ʻū meʻa kehekehe, ka tau haʻu ki he ikuʻanga, fakafetaʻi kia Sihova. Sio ki he hala fononga, sio ki he hala fononga e kau Kalisitiane pea ke sio pe naʻe fēfē. Ko ʻetau aʻu mai ki he ʻaho ni, koeʻuhi ko e kapiteni ʻo hotau vaka. Ko ia naʻa ne hanga ʻo ʻomi kitautolu ke tau aʻusia mai ʻaho ko eni. Kāinga, mau ʻofa atu ʻaupito e kau lea ʻo e ʻaho ni kiate kimoutolu kāingalotu. Sea, ʻofa atu Sea, mo e talamonū kiate koe Sea ki he hoko atu ngaahi ngafa mo e ngaahi fatongia ʻi he kahaʻu. Talamonū atu ki he ʻeletā taki ʻo e taʻu ko eni ʻoku tau fononga ai. Fakamālō atu ki he ʻeletā, mālō ʻaupito siʻi fataki mai e fatongia, kae ʻumaʻā e ngaahi ngāue ʻo e taʻu ko eni. Talamonū atu ki he ʻeletā taki ʻo e taʻu foʻou, pea mo e ʻamanaki ke hoko atu hono fuesia ʻo e ngaahi ngāue. Pea mo e talamonū atu kiate kimoutolu fakakātoa. Fakatauange pē naʻa mou maʻu ha Kilisimasi fiefia, he kuo tau sītuʻa ki ai. Kae tau hanga atu ʻamanaki ki he taʻu foʻou. Fakatauange pē ke tau maʻu ha taʻu foʻou monūʻia. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Tau fakafetaʻi pē ki he mokoi e finangalo e Tamai Hēvani. Tau fakataulama kitautolu ki he Sāpate tuku e taʻu ko eni. Neongo ʻene ngalengalē mai ʻetau fononga, ngaahi mama mo e hopohopokia, ka naʻe kei kapiteni pē ʻa Sātai ʻetau folau, ʻo tau aʻu mai ki he taʻu. Moʻoni e lau e hiva, hokohoko ʻofa e fononga. ʻAmusia kitaua ʻoku taiʻuta, kae fakaʻofa siʻa folau kuo hē ʻi vaha. ʻOku ʻikai ʻiloa ke hū ki taulanga, fakapō siʻota kaungā fononga, kuo ʻikai, kuo nau tafia he vaha peaua. Ko e ʻaho eni ko e ʻaho pē ʻo e fakafetaʻi mo e fakamālō. Pea ʻoku tau fakafetaʻi mo fakamālō, kuo ʻosi fakakakato hono ʻomi ʻe he ngaahi kau hiva fakaʻofoʻofa, kau hiva fakalaumālie ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku ou loto pē ke u kau atu he fakafetaʻi ko ia. He moʻoni ʻa e lea ʻoku ongo mei he tahi Kāleli, ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. Ko e ʻaho ni, toe pē ʻa e ʻaho ʻe tolu. Ka tau lea māvae ki he taʻu motuʻa, ka tau talitali e taʻu foʻou mo hono ngaahi pole ʻo e fononga ʻoku foʻou. Kapau te tau tuʻusiʻi ʻo fakafanongo, ʻoku ou tui te tau fanongo kotoa pē ʻi he ngaahi lea ko eni. Mālō. Tau sio pē ki muʻa, pea ʻoua te tau toe lau kafo, ka tau lau kotoa pē kuo lava. Ka te tau māpuhoi ʻo tatali ki he angi ʻa e ʻeikivaka ʻo e taʻu foʻou, neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, Tasmania Maki mo Kaufusi Fotuika. Kae hiko e ngaahi maea, pea tau toe fononga ha hala tatau. Neongo ko e kauvaka foʻou eni, ka ko e seti e fua ke fononga he hala tatau he taʻu kotoa. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou kole ke tau fanongo ki he leʻo ʻoku ui pē mei muʻa ki he Siasi Ngalutuku ʻo Palataisi. He ko e selo ena mei muʻa, ko e vaka ʻoku mei taufonua. ʻAho ni, Kolo Tupou, ko hoʻo fakalepa hota vaka ki taulanga. Pea ta noʻo, ka ta fakahifo ʻa e ngaahi meʻa motuʻa. Fakahifo ʻi he taulanga ʻo e 2024. Mālō ʻa e tali ange ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻeikivaka laulōtaha. Mālō e mateaki fatongia. Mālō ʻa e ngāue ke langilangi pē ʻa Sihova. Fakamālō. Fakamālō atu heni. Loto houngaʻia moʻoni ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi, Samisoni Lolo, kae ʻumaʻā hono fāmili, he tataki fakalaumālie kuo fai ki he Siasi he taʻu ko eni. Fakamālō ki he ngaahi fofongaʻi fāmili kotoa pē ʻo e Siasi, he ngāue ʻosi kiavelenga kuo tau fai he taʻu ko eni. ʻOku ou fakamālō heni ki he kōmiti hiva, polokalama hiva fakamāfana mo fakalaumālie. Kae pehē ki he kau lea poupou, fakafetaʻi mo e fakamālō ʻo e ʻaho ko eni. Fakamālō heni ki he kau ifi, kae ʻumaʻā e ngaahi kau hiva kotoa pē naʻa nau fai fatongia ʻi he pongipongi ni, ʻi he polokalama hiva fakamālō ʻo e taʻu ko eni. Fakaʻosi ʻeku fakafetaʻi he ʻaho ko eni, konga tohi ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kakai Filipai, vahe 4, veesi 4 ki he 8. Fiefia maʻu pē ʻi he ʻEiki, ʻoku ou toe pehē, fiefia. Tuku ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē hoʻomou ʻulungaanga lelei, ʻoku ofi ʻa e ʻEiki. ʻOua naʻa tokanga mamahi ʻi ha meʻa ʻe taha, kae fakahā atu hoʻomou holi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he lotu, mo e lotu tāumaʻu, mo e fakafetaʻi. Pea ko e melino ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku lahi hake ia ʻaupito ʻi he faʻa ʻiloa, te ne maluʻi homou laumālie mo homou loto ʻia Kalaisi Sīsū. ʻE kāinga, ko hono fakaʻosi eni. Ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku matamatalelei, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku māʻoniʻoni, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ke ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei. Kapau ʻoku ʻi ai ha lelei, pe ha meʻa ke fakamālōʻia, tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia. ʻOku ou talamonū atu ki he taha kotoa pē. ʻOfa ke tau maʻu ha fakaʻosi taʻu fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Ko e folofola himi kuo fili ke fakaʻosi ʻaki e polokalama hiva fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko hono 69 himi. Kātaki ka maʻu ia, mou meʻa ke tau hiva, ʻoku ou kole heni kia Ifi ke ne tataki mai ʻetau hiva fakaʻosi. Kole pē ke mou meʻa ʻi ʻolunga, ʻo fakaʻosi. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻOtua, pea ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo ia ʻi hoʻo siasi ʻi he pongipongi ni, ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e ngaahi meʻa ni ʻoku ou ʻalo, Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.